نحمدك يا من أوضحت لنا سبل الهداية. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين. قال Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "من عظم مولدي فقد أحيا الإسلام." صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. Buah langkah nyang pertama, marilah lé geutanyoe saban sabe terus-menerus memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang Maha Peungaséh, nyang hana pernah neupiléh kaseh. Allah nyang Maha Peunyayang, nyang hana neubatasi sayangnya Allah kepada hamba. Walaupun hamba itu petani, pegawai negeri, ureuëng lheueh kupi, bahkan ureuëng peugöt terasi sekalipun, Allah akan neubri kasih sayang ateueh nama hamba itu taatnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian juga Allah nibak malam nyang berbahagia nyoe mantong neubri beberapa nikmat kepada geutanyoe bersama. Antara le-le nikmat nyang neubri lé Allah, ada nikmat nyang terbesar, yakni nikmat lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jikalau Allah hana neupeulahé Nabi geutanyoe di ateueh peurmukaan bumoe nyoe, hana langét, hana donya, hana asoe donya lat batat kayée patéh, hana geutanyoe umat, bahkan hana acara nibak malam nyang berbahagia nyoe. Tapi Allah, dengan sebab neupeulahé Nabi Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ateueh peurmukaan bumoe nyoe, Allah akan neupeulahé, yaitu donya dan asoe donya, lat batat kayée patéh. Bahkan Allah neukheun dalam hadis qudsi, "خلقت الأشياء لأجلك وخلقتك لأجلي." Kata Allah, "Aku jadikan dunia dan asoe dunia, lat batat kayée patéh karena engkau, Muhammad. Dan Aku jadikan engkau, Muhammad, karena Aku." Maka umi dan ayah, layaknya malam nyang berbahagia nyoe, geutanyoe taperingati hari lahirnya beliau Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab deungon na lahé Nabi, na acara nibak malam nyang berbahagia nyoe. Juga Allah mantong neubri kepada geutanyoe, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Dengan dua buah nikmat tersebut, tanpa panitia neulayarkan satu undangan pun kepada geutanyoe, maka dengan sebab iman dan Islam, geutanyoe dari rumoh tatinggalkan aktivitas, dari rumoh tatinggalkan, yaitu bermacam harta geutanyoe untuk talangkah keunoe. Nyoe adalah dengan sebab nikmat iman dan nikmat Islam. Dan juga Allah mantong neubri, yaitu nikmat sehat. Uroe nyoe umi dan ayah, malam nyoe mantong nikmat sehat geubri lé Allah. Nikmat bebas, nikmat ketentraman dalam kehidupan. Sayangnya saudara-saudara geutanyoe umi dan ayah, saat nyoe hana lé geubri nikmat sehat, di rumoh sakét, bermacam-macam sakét neubri lé Allah, di macam-macam gamba nyang neubri, termasuk bak ICU uroe nyoe. Kadang-kadang silang bukan saja, yaitu silang infus, tapi silang dalam babah dan dalam idông. Nyoe adalah merupakan saboh ujian bagi saudara-saudara geutanyoe saat nyoe nyang hana lé neubi nikmat sehat dan nikmat bebas. Maka syukurkan nibak malam nyang berbahagia nyoe dengan neubi nikmat sehat, sehingga dapatlah geutanyoe langkah bak teumpat nyang berbahagia nyoe. Tujuan dan maksud hana laén untuk taperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nibak Allah, nibak malam nyang berbahagia nyoe, mantong neubi yaitu nikmat cantik, nikmat elok, nikmat tari nyang geubi pada geutanyoe manusia uroe nyoe. Maka Allah neukheun dalam Al-Qur'an, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh Kami jadikan manusia ini sebaik-baik bentuk. Dengan bukti uroe nyoe mi dan ayah, bentuk nyang neupeugét lé Allah sangat luar biasa. Lagak nyang neupeugét lé Allah sangat luar biasa. Cantik nyang neupeugét lé Allah sangat luar biasa. Lôn kalon deungon ileumé peurasat lôn mi dan ayah. Bulée keunéng hantom peureunah panyang. Andai kata Allah neupeupanyang bulée keunéng geutanyoe, umpama ukeue trieng tateukeudi. Meunyoe tajak u Banda Aceh, bak tasilak lé moto teuh taék. Tapi uroe nyoe talom geubi nikmat bulée keunéng nyang beugitu panyang. Tapi keunapa sih aneuk-aneuk dara di Banda Aceh uroe nyoe, bulée keunéng nyang ka na nyan geucok mata silek geucukur, geuboh laén lagée Daud Sipél meucung muét keunoe. Padahai watée geujak lam uroe peureuseh bu rhot lam ié meuklét-klét, meuklét-klét. Nyoe adalah nikmat nyang patôt geutanyoe syukur untuk peurului mata, sehingga mata trép kabur. Tapeutreun kuyueb bacut trép meurumpok ngon nikmat aneuk mata. Sigohlom meurumpok ngon aneuk mata, awai meurumpok bulée mata. Di bulée na ré ateueh na ré yueb, kutika meurumpok bulée sari bulée rab tuwoe keu beungoh enak. Akhirnya baru meurumpok ngon aneuk mata. Aneuk mata nyang neupeugét lé Allah berbentuk otomatis, tanpa pakai remote, tanpa pakai baterai. Andai kata lôn rhom saboh benda keu droen mi dan ayah, awai droen klét dua-dua rhot benda. Soe yue hana soe yue, kecuali dengan kudrah dan iradah Allah. Syukurkan nikmat mata uroe nyoe untuk melihat Al-Quran. Syukurkan mata uroe nyoe untuk melihat guru dan gurée-gurée geutanyoe. Syukurkan mata uroe nyoe untuk melihat dua orang tuanya. Syukurkan mata uroe nyoe untuk melihat, yaitu anak-anak yatim piatu kaum duafa. Bukanlah mata nyang neupeugét lé Allah untuk yue keurling-keurling ureuëng jak WC. Tapi sampéng bacut teuk meurumpok ngon nikmat boh idông, nikmat lagak nyang luar biasa. Fungsikan idông uroe nyoe untuk mencium musala. Fungsikan idông uroe nyoe untuk mencium makanan apakah sudah basi ataupun tidak. Bukanlah idông nyang geupeugét lé Allah untuk mencium, mencium, mencium. Iman tipe boh idông nyang beda-beda. Na tipe boh idông mancong kuk kuyueb lom. Até geujieb ié awai rhot boh idông lam glah. Sang-sang ngon idông geujieb ié. Na tipe boh idông lagée boh jambé masak. Na tipe boh idông lagée tukoe u leubeuhet. Hana masalah. Idông uroe nyoe nyang geupeugét lé Allah nyang begitu cantik. Syukurkan untuk mencium musala dan mencium makanan apakah sudah basi ataupun tidak. Tapeutreun kuyueb bacut treuk meurumpok ngon nikmat babah. Babah indah-indah neupeugét lé Allah. Ada babah ruhum ubit, kecilnya yaitu lubangnya. Tapi geuboh liep, oh, bukan main cantiknya. Na uroe nyoe babah sederhana ruhum. Até geuboh liep lagée angka lhée mubalek. Na babah uroe nyoe teukhém tru pinyueng teuhah. Hana masalah. Babah nyang neupeugét lé Allah uroe nyoe, syukurkan untuk berzikir seperti aneuk-aneuk geutanyoe nyang sesudah maghrib tadi, yaitu berzikir, berselawat sampai yaitu dalam acara. Maka babah uroe nyoe bukanlah untuk yue teunak-teunak gob. Bukanlah babah uroe nyoe untuk mengupat orang. Bukanlah babah untuk mencaci maki orang lain. Tapi babah nyang neupeugét lé Allah, pergunakan bak barang nyang ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lam babah na gigoe. Gigoe nyang neupeugét lé Allah bersirip jagong, indah-indah cantiknya yang luar biasa. Fungsikan gigoe uroe nyoe untuk mengunyah-ngunyah makanan. Bahkan lam kitab Taisir Akhlak geupeugah, sampai 40 goe geumameuh-mameuh makanan. Keupeue geuleumoh makanan sampai trok 40 kali? Untuk sehat, maidah sehat-sehat. Ketika diteurimong makanan nyang dimameh oleh gigoe. Uroe nyoe teubukti mi dan ayah. Pakon banyak sakét geutanyoe, mungkin fungsi gigoe hana tapeugunakan. Kadang watée tapajoh bucai, sigoe saho tamameh. Keunoe sigoe, keudeh sigoe, pleuet taun. Bungong putéh meuteumiyue rhot u yup. Ôn bayan lumbang u yup. Idéh lé awak yup, apup, apup, ikheun keu awak yatim. Peue ikheun keu awak yatim, peue lé awak yatim hana utak. Peue ikirém broh-broh keunoe u yup, peue ka teuka ié lom yatim. Surah tapajoh boh meucot boh rhom-rhom lam puasa. Tagidong keunoe sigoe, tagidong keudeh sigoe. Lôn taun bulat mantong boh meucot idémon lé awak yup. Peue ikheun lé awak yup keu awak yatim. Peue lé awak yatim nyoe ka piala donya lom. Peue ikirém lam datong keunoe u yup. Maka fungsikan ateueh nikmat nyang neubi lé Allah, tempatkan bak barang ridha Allah Subhanahu wa Taala. Neu, lagak nyang neupeugét lé Allah, mandum neuboh ék bak nyang lagak nyan. Keupeue bék angkuh dan bék sombong dalam keuhidupan. Allah neukheun dalam Al-Quran, "Wala tamsyi fil ardi marhan." Jangan kamu melata-lata di atas bumi-Ku dengan sombong congkak. Makanya neuboh ék bak nyang lagak. Tanda bukti uroe nyoe pat iduek lagak sinyak dara nyan bak mata, geuboh ék. Ék mata. Iduek lagak bak igoe, geuboh ék. Ék igoe. Iduek lagak bak idong, geuboh ék. Ék dong. Iduek bak pinyueng, geuboh ék. Ék pinyueng, boh mamé-mamé. Iduek lam meusé bak takue, geuboh ék, ék takue. Iduek lam gitiek, geuboh ék, ék gitiek. Iduek bak pusat, geuboh ék, ék pusat. Iduek, iduek, iduek hana peugah, sabab aneuk mayang mantong udeb. Pokoknya pat nyang iduek mandum geuboh ék lé Allah. Keupeue bék angkuh, bék sombong dalam kehidupan, apalagi dalam pruet geutanyoe mandum ék. Meunyoe surah tajak u kota Banda Aceh, itanyong lé gob, "Ho neujak miak bak WC keudeh Banda Aceh?" Cocok. Pakon? Semua pada tubuhnya adalah tai. Tapi kalau memang manusia yang tai tersebut taatnya kepada Allah, maka Allah akan ditempatkan manusia tersebut di dalam surga Jannatun Naim. Amin. Lôn pike dalam ileumèe lôn, Allah neupeugét manusia nyoe lagèe neupeugét alam. Alam na langét, bak manusia juga ada langét, langét-langét nyang iduek di ateueh lidah sama. Allah neupeugét alam nyoe na mata uroe, bak manusia juga ada mata nyang iduek bak muka sama. Allah neupeugét alam nyoe na ié tabeue, ié krueng dan ié mon, ié tabeue. Bak manusia juga ada ié tabeue, toh ié tabeue, ié babah sama. Allah neupeugét alam nyoe na ié masin, ié laôt. Bak manusia juga ada air asinnya. Toh air asin bak manusia keuncing. Na tom neurasa ié? Duek lom seupeueng nyoe. Sama. Allah neupeugét alam nyoe na gunong. Gunong Seulawah Dara, Seulawah Agam. Lam gunong neupeutimoh bak kayèe, bak kayèe. Lam bak kayèe neupeuleueh binatang-binatang, rimueng, uleue, gajah nyang marak watèe nyoe. Bak manusia juga ada gunongnya. Gunong. Ha, gunong. Bak manusia na gunong jih. Toh gunong bak manusia, ulèe. Lam ulèe neupeutimoh ôk lé Allah. Lam ôk juga na neupeuleueh binatang-binatang nyang namanya tèe. Bak ureueng inong tèe aju jaweueb. Karena biasa teumeu geubingkong bak tèe kuih top desu. Sama. Allah neupeugét alam nyoe na bumoe. Nyan bak dranduek bumoe. Lam bumoe ada isi buminya. Teuh isi bumi, minyeuk, meuh. Ipat di Peureulak Aceh Timu mi, ikueh mon iteubiet minyeuk. Ipat di Geumpang kilometer 14, ikueh mon meurumpok meuh. Itu isi buminya. Bak manusia juga ada buminya. Teuh bumoe bak manusia, pruet. Lam pruet juga ada isi perutnya. Peue isi pruet? Meuh cit. Nyang tanyoe peuleueh-peuleueh lé kilo sapo watèe beungoh. Memang meuh tanyoe hana goi Banda Aceh. Sama. Meunyoe meunan keadilan Allah yang sangat luar biasa. Syukur ataupun tidak, tergantung pada pribadi geutanyoe nibak malam nyang berbahagia nyoe. Umi ayah, ureueng syik ulôn tuan nyang lôn muliakan. Ilôn nibak nyan, seulaweuet tairingi deungon salam teualamatkan keupada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang lahir beliau sesudah ayahnya tiada, dan besar beliau bukan di dalam pangkuan ibu yang tercinta. Juga kisah dan perjuangan beliau yang selalu dibendungi oleh awan hitam kepedihan dan dihadang oleh jurang kepahitan. Tapi beliau tetap sabar dan tabah dalam mentaati perintah Allah, di dalam mensyiarkan agama Islam di ateueh permukaan bumoe nyoe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhasil dalam perjuangannya dalam watée nyang relatif singkat, dalam watée nyang cukup paneuk, dalam watée nyang kalil kheun ureueng lam dayah. Hanya 23 thon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperjuangkan agama Islam dari Makkah Al-Mukarramah sampai ka trok dalam komplek meunasah nyang sangat lôn cintai, deungon modal nyang beliau bawa, yaitu hasil daripada paduan empat sifat pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bersifat sidik, beutôi, sidik, amanah, tabligh, fatanah. Empat sifat pada diri Rasulullah sehingga menjadi satu kata. Kata tersebut menjadi pangkai dalam perjuangan beliau, yaitu jur dilas, jujur, adil, dan ikhlas. Itulah modal yang beliau bawa dalam perjuangannya, sehingga beliau berhasil dalam perjuangannya lam watée nyang relatif singkat dan watée nyang cukup paneuk. Leubeh nyan, seulaweuet tairingi deungon salam juga dialamatkan, yaitu kepada al dan sahabat beliau yang seimbang bahu sigeayun langkah dalam medan pertempuran demi tegaknya kalimah La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Juga selawat tairingi dengan salam, yaitu kepada al dan sahabat beliau, tabi'ut tabi'in, para ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin. Dan yang mulia pada gurée-gurée ulôn tuan, Abu, Abi, Walid, Abati, pimpinan-pimpinan dayah, dan pimpinan balai pengajian yang na di dalam Kecamatan Kuta Baru nyoe yang sangat lôn muliakan. Dan yang mulia, yaitu kepada ureueng chik bersama yang calon bupati ke depan bak tanggal 27 geutanyoe idam-idamkan, yaitu Bapak Musannif yang menjadi pimpinan geutanyoe. Lôn simak, yaitu kata-kata beliau sangat-sangat menjuruskan kepada agama. Maka beliau adalah sebagai cucu daripada ulama, yakni yaitu Teungku Syekh Hasan Krueng Kali. Teungku Syekh Hasan Krueng Kali ni ulama besar Aceh. Lahir beliau yaitu di Pidie, di Grong-Grong. Kemudian beliau yaitu Musannif sebagai cucunya, maka hak layak yaitu tanyoe pilih, yaitu bak tanggal 27 sebagai aneuk dan cucu-cucu ulama. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, takzim yang mulia juga kepada Teungku Adun geutanyoe, ureueng chik tanyoe bersama, yaitu Bapak Syahrizal selaku anggota Dewan DPRK dan beliau adalah sebagai ketua, yaitu Partai PKB. Juga beliau takalon sangat sehat geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, kemudian rupa sangat luar biasa. Ulôn kalon lagée Shah Rukh Khan. Amin. Mudah-mudahan beliau beuneubi istiqamah, beuselalu dalam ibadah, kemudian beuneubi beureukat umu. Amin ya rabbal alamin. Juga takzim yang mulia, yaitu kepada Teungku Imum Mukim selaku ureueng chik tanyoe yang mat tampuk kepimpinan kemukiman. Mudah-mudahan beliau juga beuneubi sehat selalu oleh Allah Subhanahu wa Taala. Takzim yang mulia, yaitu kepada Teungku Imum geutanyoe yang barusan neubi kata-kata sambutan, beliau juga geukalon, yaitu dalam sehat wal afiat, beuneubi beureukat umu, beuselalu ék geupimpin geutanyoe dalam berjamaah, persatuan dan kesatuan, kekompakan dalam kehidupan, mudah-mudahan akan neuplé rahmat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian juga takzim yang mulia kepada Teungku Geuchik yang alhamdulillah Bapak Geuchik selalu beuék geupimpin geutanyoe sebagai masyarakat dalam desa dan beuneubi lé Allah Subhanahu wa Taala sehat, beuselalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Juga takzim yang mulia pada tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet dan tuha pakat, nuduek-nuduek nyang na di dalam desa Sukun nyoe nyang sangat-sangat lôn muliakan. Kemudian juga takzim yang mulia yaitu kepada ketua pelaksana dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu kepada Bapak Muhibbuddin, dan alhamdulillah ketika kata sambutan beliau karab beureutoh son teuh kalian. Nah, tarék kasidah memang luar biasa. Lôn macam reumpeng nyan bunoe kukira, yaitu tison. Badan cukup siang, bu dua ke tamah. Memang beutôi kata ka peugah, memang beutôi. Memang nyang binan badan rayeuk lhok. Dan meulhèe ke tamah talom na bak iduek. Cuman alhamdulillah lôn kalon cukup siang dan seumangat that-that, sangat luar biasa. Ketika neupeugét podium laksana pelamin pada hari perkawinan. Lôn kalon ada taman-taman bunga, semua asli, tidak ada yang rakitan. Lampu yang sedang berjalan-jalan ada di samping kiri dan di samping kanan. Letaknya dakwah ikôt meulasah bak binéh jalan. Nyoe mandum adalah berkat kerjasama daripada ketua pemuda serta anggotanya, masyarakat dan pemuda-pemuda, tidak ada lain tujuannya, hanya adalah untuk meraih syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelak di akhir titi siratal mustaqim. Amin ya rabbal alamin. Kemudian juga takzim yang mulia ketua pemuda serta pemuda dan pemudi, harapan agama, bangsa dan negara dalam desa Sukun nyoe yang sangat lôn muliakan. Kemudian juga penghormatan ulôn tuan, yaitu kepada pengajian tadi, yaitu Teungku Syekh Takdir yang alhamdulillah beliau diberi kelebihan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Memang Quran nyoe mi dan ayah, jangankan tabaca, tamat-mat mantong geubri pahala lé Allah. Bahkan lam kitab geupeugah, takalon-kalon mantong Quran hana tabaca. Peubuet uroe lôt-lôt Quran, lôt-lôt Quran, baca hana lôt-lôt, geubri pahala lé Allah. Makanya Al-Quran adalah sebagai pedoman udép. Al-Quran kalamullah yang suci murni, barang siapa yang beramal dengan Al-Quran, maka Allah akan neubi singoh ureuëng nyan, yaitu asoe syurga. Amin ya rabbal alamin. Kemudian penghormatan ulôn tuan teristimewa kepada kaum mak dan kaum ayah pendengar dakwah yang sangat-sangat lôn muliakan. Juga penghormatan ulôn tuan, tolong. Ureuëng po son. Ka dua jeuem lôn duek-duek keunoe tan soe horeumat ureuëng po son. Alhamdulillah, tu bang. Ureuëng po son meunyoe lagée nyoe su son ibeudôh taga dan ibeudôh deungoe, insya Allah lôn malam nyoe ék lôn dong, ék lôn duek di hadapan droen mi hana treb. 4 jeuem mantong kan jeuet. Duek droe, oke. Teudeungoe peugah haba 4 jeuem, kuboh-kuboh di abah ada. Kemudian juga penghormatan ulôn tuan terakhir, yaitu kepada MC, yaitu gurée nyoe bersama yang dipanggil nama baik ulôn tuan di ateueh podium yang serba mewah nyoe. Tujuan dan maksud hana laén, untuk menyampaikan sikrek dua nasihat, yang nasihat tersebut hendaknya berguna kepada ulôn tuan sendiri dan kepada kaum mak dan kaum ayah pendengar dakwah nibak malam yang berbahagia. Mi ayah, ureuëng syiek ulôn tuan nyang lôn muliakan. Nibak malam nyang berbahagia nyoe, sigohlom panjang lebar lôn bicara di hadapan droen mi dan ayah. Nyang peurtama ilée lôn ingin kuperkenalkan droe ilée bak droen. Jampang meurumpok singoh di Banda Aceh, jampang meurumpok di Sigli, di Keumala. Mudah-mudahan ka neuturi ulôn tuan. Oh, nyang putéh-putéh meukilat nyan nyang peugah haba bak geutanyoe malam nyan. Karena ureuëng peugah, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta, tak cinta maka tak mau mengorban. Kalau cinta sudah melekat, tai kucing rasa belukat. Kalau cinta sudah bersemi, tali sepatu rasa Indomie. Kalau cinta sudah terpadu, ék tungkiek lam geulinyueng rasa susu. Meunan lah aneuk cerita uroe nyoe. Baiklah, lôn perkenalkan droe ilée bak droen. Nama ulôn tuan mi Muhammadun. Na lôn nyan tét-tét kanot bak dayah Abu di Keumala, almarhum, Allahummaghfir lahu. Maka geuboh hak biung biôk bak ulée nan ulôn tuan, jeuet Teungku Muhammadun. Teuma droen neukheun Sidon keu lôn malam nyoe, siap lôn teurimong. Neukheun Sigam pih jeuet, sabab lôn ka inong meusaboh agam. Kemudian, lahé ulôn tuan di Tangsi, Pulo Masjid Dua. Di Tangsi Pulo Masjid Dua, bak thon 1971, umu muda ureuëng ka tuha. Kheun tuha mi eu, lahé. Kemudian mak ulôn tuan Siti Hajar, ayah ulôn tuan Abdullah beurtitel Teungku Putua, SMP tamat sikula. Keuneuk sambong bak watée nyan hana lé beulanja. Bak lôn duek-duek meunyoe meunan bah lôn jak beuet keunan u Keumala. Kemudian warna kulét lôn itam sukla. Muka lôn lagée kubang nyang seukoe lé meuruwa. Kiban tapeugét keumbli droe teuh bi Allah Taala. Ureuëng inong lôn inoe siat mantong sa. Na reuncana tamah teungku meusaboh keu tenggo. Lagak teungku duek hi lôn lagak. Sehingga meunyoe taduek ba bak pameran malam ka keutinggai gét nyan rutek woe droe teukheueng. Kemudian aneuk ulôn tuan uroe nyoe, alhamdulillah mi na kheueh 204. 204 droe aneuk lôn. Meuramé that droe aneuk teungku, nyan ramé nyan kon aneuk lôn mandum mi. 200 droe aneuk gob, gob ma aneuk jak jok bak lôn. Kareuna na balée lôn meudua boh, nyan inan lôn peuratéb-peuratéb aneuk miet nyan. Nyan dua boh desa 200 droe aneuk miet nyan. 200 nyan, ya Allah, macam pikeran. Teungoh taseumayang mubée geunteut lam saf. Teungoh taseumayang. Nyang laén lé tarék-tarék bajée tanyoe. Lam seumayang imayang itiek lé kupiah keudeh ukeue, icok kupiah ukeue itiek u likot. Nyang han ék theun lé tijik-tijik bajée tanyoe, teungku neueu lé ka itiek u piah lôn. Teungku neueu lé ka itiek u piah lôn. Kiban tapeugét nyoe lam seumayang. Keuleubot tapeugah, hana peugah haba lam seumayang. Iseubut nyan laén, lôn hana teungku. Mantong boh keu meuseujid bateue seumayang. Nyan aneuk gob mi 200 droe jak jok bak lôn. Cuma aneuk lôn peuet droe barô mi dan ayah. Dua inong, dua agam. Nyang tuha dan nyang keudua tinggai di dayah Serambi Aceh Meulaboh mi. Keumudian dua treuk saboh di dayah Darussa'adah Teupi Raya. Keumudian saboh treuk mantong i rumoh glah dua sikula. Nyang laén seudang usaha. Neudeungoe ilée, neudeungoe ilée. Keumudian, itulah seukilas daripada peukenalan ulôn tuan ngon droe mi dan ayah malam nyoe, jampang meureumpok neutegur ulôn tuan. Kareuna ulôn tuan hana abéh lôn turi droe malam nyoe mi. Walaupun dum nyoe ujeuen nyoe sapat aneuk mata sang na dua boh umpang cok mi dan ayah. Maka jeulaih lôn hana lôn turi droeneuh, supaya lôn turi droe meunoe mantong mi, neuketik rek pasi nama, pasi tanggal lahir kirim keu 085277310779, teutanda Ade Kak Na. Keumudian mi dan ayah lôn keuneuk peugah haba ngon droe malam nyoe ngon bahasa Aceh mantong ka jeuet. Jeuet droe ureuëng Aceh, lôn ureuëng Aceh, tanyoe peugah haba sabe keudri-dri teuh uroe nyoe. Kareuna meunoe pih hai mi, uroe nyoe ureuëng teuh lôn kalon, teuh lôn kalon ideh kamoe Sigli. Geuduek di Aceh, geupajoh bu, bu Aceh, tanoh, tanoh Aceh, han jeuet lé bahasa Aceh. Nyoe nyang han ék lôn, han ék. Aneuk miet kamoe i Sigli leupah keunoe u Banda Aceh dua uroe, teutrok woe u Sigli mi han jeuet lé bahasa Aceh. Anggra bahasa Indonesia pih kon. Treun moto meugeulanteuh ngon aneuk batée ka rhot meukheun astagfirullahalazim. Lagée ban tamé Islam mantong. Ijrôk cangguek keudeh lam blang, ii cangguek, ii becek, ii ujeuen. Priak abang trok piôh. Lhée uroe Banda Aceh trok woe Sigli han jeuet lé bahasa Aceh, memang ka meulimpah di ureuëng. Nyang gura ban woe sikula, mi woe sikula na padub uroe kinoe, woe keudeh u Pidie, sitrok keudeh ngon nek tutoe bahasa Inggris. Ban treun moto kheun bak nek, nek, what is your name, tanyong bak nek. What is your name, nek, meuteumé soe nan droe nek, peue teupeue nek teungoh geubri peuitik peulati bak keureupok. Geukira lé nek, oh, tucoe lôn ka trok woe, iteng lé tucoe, what is your name? Geukira lé nek, tucoe ka lakée nen kai. Makanya mi dan ayah. Leubeh gét, leubeh mantap, leubeh gab lôn bicara deungon bahasa Aceh mantong. Rak lôn peugah bahasa Inggris, takot meutu'oh deungoe, tak meutu'oh peugah. Sabab meunoe mi dan ayah. Cerita bahasa Aceh leubeh ôk. Pernah lôn baca bak saboh majalah. Bak majalah. Barang siapa yang sudah berbicara dengan bahasa Aceh, berarti sudah berbicara dengan bahasa dunia. Kalau anda tidak percaya, coba lihat contoh di bawah ini. Ipeugét contoh lam majalah. Ci coba tre. Ci bahasa Inggris, coba bahasa Indonesia, tre juga bahasa Inggris. Meusikrek taroh bahasa Aceh. Pakon aneuk Aceh muphom. Tateukeudi aneuk muda na jeuet selek dua boh jurus, ikheun lé ngon ci coba pri, langsong ju tarék. Berarti muphom padahai kon bahasa Aceh. Inan keuh teukaya bahasa Aceh. Alian contoh keudua meutuléh, sendok. Sendok kon bahasa Aceh, bahasa Korea. Tapi trok bak aneuk SD, oh nyak cok sendok siat, itu oh cok sendok. Beusoe nyang na pôt-pôt rayeuk alat untuk buboh kuah lam pingan. Oh nyan rot sendok. Padahai kon bahasa Aceh, pakon aneuk Aceh muphom. Inan keuh teukaya bahasa Aceh. Alian contoh iyup nyan meutuléh canca. Canca kon bahasa Aceh, nyoe bahasa Cina. Neu canca, kon hi neu bahasa Cina canca. Tapi trok bak aneuk SD itu, oh, nyak cok canca siat, itu oh cok canca. Rupanya canca teuma seulayar deungon sendok, seulayar dua. Ai nyan di iyup nyan meutuléh, ikheun lé awak Cina bak ureueng Aceh. Ureueng Aceh cukup cara muphom that. Peue ikheun, eh ureueng Aceh, kalu suseng. Ureueng Aceh cukup cara, kalau kalu suseng, kaleng susu. Padahai kon bahasa Aceh, pakon ureueng Aceh muphom. Ah, nyang meutuléh lom iyup nyan, awak India ureueng Aceh. Oh, ureueng Aceh, maté kawa. Ureueng Aceh cukup muphom. Dicok ju bak rayeuk bu. Maté kawa, mata kawi. Padahai kon bahasa Aceh, pakon ureueng Aceh muphom. Isinan keuh bahasa Aceh, bahasa terkaya di dunia. Cuma bahasa Indonesia pih beujeuet cit. Karena le ureueng Aceh nyang ka u likot mi, lam darurat, lam DOM, lam darurat militer. Ureueng Aceh gara-gara hanjeuet bahasa Indonesia. Ijak teuntra bak kamoe sideh daerah konflik mi. Bak binéh glé kamoe daerah konflik. Nyan pos teuntra rata gampông. Ban beungoh ka ijak bak ureueng gampông. Jak lakée ranup. Ranup bahasa Indonesia kan sirih. Aneuk gobnyan pih nan sirih. Ijak ju teuntra nyan, "Bu, ada sirih?" itanyong. "Alah, aneuk meutuwah ka ijak u blang jih." Kira aneuk gobnyan itanyong. Hana iteupeue jih ka ijak u blang. Itanyong treuk, "Apa, Bu? Apa, apa?" Ka lumpah ngon sirih bunoe. Hai deungoe lé, kheun lé teuntra. Tua-tua banyak ngomong, "Alah, hai nyak, nyan sinaleh atawa bala?" Kira itanyong umong. Hai tua-tua banyak ngomong, ikheun geukira lagée itanyong umong, geupeugah treuk minaleh atawa gala. Mah hai poh. Itanyong nyoe jih geujaweueb. Pernah keujadian ni. Watée nyan itamong teuntra u gampông. Ijak bak Pak Geuchik, "Pak Geuchik, tolong beri pengumuman yang bahwa masyarakat jangan ada ke kebun ke ladang besok karena kami operasi 1000 jam." "Ya, ya, Pak, ya, Pak." Pak Geuchik rek teubiet lalu. Geujak Pak Geuchik, geujak bi pengumuman di meunasah. Pengumuman! Seluruh masyarakat lôn singoh bék na u kebun u ladang karena ada raider untuk operasi dalam kebun dan ladang geutanyoe dalam 1000 jam. Geudeungoe lé ureueng gampông. Paki lé nyoe meunyoe hana tajak singoh pisang ka abéh lubah mandum. Pisang lantong lam ahli taprok, geukheun lé peurumoh geuh. Hai peuna teuma lheueh suboh ju tajak panen na ieu man lé awaknyan. Ieu na uri nang bak pancéng kamoe agam. Ya ipo igoe kamoe wan treuk. Kheun ureueng agam meunyoe meunan ka jeuet sihat tajak. Lheueh suboh geubeurangkat, geubeurangkat. Luep-luep. Awak teuntra raider ka diintip, diintip. Nyoe pasti ada hubungan dengan awak GAM. Meuhan han geujak, karena ka lheueh na pengumuman. Geujak, geujak laju. Trok u keubon ladang gobnyan pisang dum. Pisang ka lheueh geukoh ka 3 minggu nyang ka u likot, geuprôm lantong. Lam teumpat prôm pisang, mantong bak mu pisang jih, bak umi jih. Keumudian geukatong, keumudian geucok pisang, geupeuduek u luwa, geuisi-isi. Geupinah bak mu jih. Nyang urang-urang mu ulée-ulée mu nyan geuikat taloe, geuikat bak pha rangkang, rot ateueh geuikat. Keumudian nyang bak teungoh nyan geuikat bak teungoh pha rangkang. Geulhat jih inan. Keumudian nyang tun-tun jih nyang bak akhé geuikat iyup. Brok itamong awaknyan. Itanyong, "Pak, kerja apa?" Itanyong. Jaweueb lagée nyan, "Tidak apa-apa," jaweueb. Inan kon kampilah lé phon. Geu-eu teuk pisang lé awaknyan gét-gét that rot ateueh. Pisang subur-subur jih. Gét-gét rayeuk-rayeuk. Itanyong, "Pak, yang di atas itu berapa harganya?" Jaweueb gobnyan, "Yang di atas itu mahal, Pak." "Berapa?" "15.000, Pak." "Kalau yang di tengah, 10.000, Pak. Yang di bawah, 5.000, Pak." Itanyong lé awaknyan, "Kok mahal yang di atas?" Geujaweueb lé gobnyan, "Kalau yang di atas, kepalamu, Pak." Udah jaweueb gobnyan, "Ulée mu, ulée mu, kepalamu, kepalamu, Pak." Itanyong lam ateueh ulée awaknyan. Itanyong lé awaknyan, "Kok mahal di atas?" "Kepalamu, Pak," geukheun lom. "Uramu, uramu ka rayeuk-rayeuk, maka meuhai, kepalamu, Pak," jaweueb gobnyan. Beungéh awaknyan peugah kepala awaknyan meuhai. Prak, itapa. Itanyong lom, "Maka mahal kepala kami?" "Bukan, Pak, kepalamu, Pak." Itanyong lom tu nyang krab tampa tiga tu. Di peurumoh ka sayang ikalon gobnyan ka itampa lé teuntra. Keuneuk kheun stop, tang jiôh kheun stop, geukheun cit pukul sama rata. Meuipoh lagèe nyan. Nyan hanjeuet bahasa Indonesia. Makanya bahasa Indonesia penting cit, karena taduek lam negara Indonesia. Rot peue-peue karu lom keulayi tatu'oh, yaitu jaweueb bahasa Indonesia. Mi ayah ureueng syik ulôn tuan nyang lôn muliakan. Nibak malam nyang berbahagia nyoe, ujeuen nyang lagèe nyoe rupa mi dan ayah, bèklah brok sangka geutanyoe keupada Allah. Ujeuen nyoe meurupakan rahmat Allah, apalagi geutanyoe ka mulai musim blang peureulèe that membutuhkan air. Air adalah sebagai sumber dalam kehidupan. Mi ayah ureueng syik lôn tuan. Saba siat lôn sampaikan yaitu tentang sejarah kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi geutanyoe nabi pilihan Allah, nabi pilihan Allah. Nabi Muhammad rasul pilihan, utusan Tuhan. Nabi Muhammad rasul pilihan, utusan Tuhan. Budi pekertinya yang mulia untuk contoh teladan, membawa agama yang benar untuk jadi bimbingan. Nabi Muhammad nabi pilihan Allah. Jumlah nabi di dalam donya sikati 2 laksa. 124 ribèe droe nabi neupiléh, neupiléh, neupiléh lé Allah. Kemudian nyan geuangkat menjadi rasul, yaitu 315 droe rasul. Kemudian 315 nyan lom geupiléh, geupiléh, geupiléh lé Allah. Angkat menjadi nabi dan rasul hanya 25 droe yang wajib kita kenal, yang wajib kita hafal. Coba mi dengarkan. Pertama phon Nabi Adam, Idris taulan yang kedua, lhèe Nabi Nuh, peuet Nabi Lut, keulimong Hud, peucaya, nam Ibrahim, tujoh Yakub, lapan Ayub, sabar bala, 19 Saleh, 10 Yusuf, Ismail Ma'ruf, 11 Kana, 12 Ishak, 13 Harun, 14 neukheun Nabi Musa, 15 Daud, 16 Sulaiman, 17 nyan Zakaria, 18 Syu'aib, peugöt tasimak, Ilyasa, 19 ka, geunap 20 Nabi Yunus, 21 Nabi Yahya, 22 Zulkifli, Ilyas Nabi, 23, 24 Isa Narullah, Muhammad yang sah, 25. Padum droe nabi nyang wajéb geutanyoe hafai? 25 droe na. Nabi nyang teurakhir, nabi nyang taperingati malam nyoe mi dan ayah, Nabi Muhammad. Nyoe keuh mi dan ayah tapeurunoe bak aneuk tanyoe keumbali. Kareuna uroe nyoe marak-marak peugah-peugah droe nabi. Mirza Ghulam Ahmad i Jawa ipeugah droe nabi, Ahmad Sadek ipeugah droe nabi, keumudian Lia Aiden ipeugah droe malaikat. Lia Iek Dong nyan ka ipeugah droe malaikat. Aliran Lia Iek Dong nyan kan mi hanjeuet pakèk pakaian lam seumbahyang. Ipeugah pakaian nyoe dunia, ad-dunya jifah, dunia bangke, bangke meunajih, pinah pakaian lam seumbahyang. Nyoe aliran Lia Aiden mi di Jawa. Tinggai ija krong, ija krong juga dunia. Dunia jifah, dunia bangke, bangke meunajih, nyoe meunan pinah ija krong. Tinggai bajèe salang. Bajèe salang ipeugah dunia cit kareuna ciptaan manusia ata lam dunia, pinah nyan nyan. Tinggai. Nyan pih brat lom meunajih, sabeue inan iduek nyan, nyan payah pinah. Nyan meunurot Lia Aiden, ka jeuet lah tapeugah seumbahyang lam bilék. seumayang lam kamba hana meurusan. Meunyoe sempat meuimum, meuimum. Meuseu lôn imum tan pakaian meuteukrek, meuteurat beuneue hana, meunyoe meutalom ruku hana meurusan. Ilikot Pak Geuchik lé phon, sah phon, ahlian tokoh-tokoh masyarakat, ahlian kaur, ahlian ureuëng-ureuëng gampông nyang awai trok, ahlian aneuk muda nyang awai trok, ahlian tabeng hana jipakek, karena tabeng donya cit meunurot Lia Aiden, tinggai ureuëng inong ilikot, hana meurusan meunyoe imum dalam ruku. Kutika imum ka geuruku, Allahu Akbar, Pak Geuchik phon kheun, "Uma dan ku imum." Ilikot nyan lom kheun, "Aduh," ata Pak Geuchik. Ilikot nyan dum, "Aduh," ata kaur. Aneuk-aneuk muda nyang teulat trok hai tamong u meulasah, dong-dong i luwa, ngieng-ngieng u dalam. Teukeudi aliran Alia Aiden trok keunoe u Aceh, mungken le pemuda-pemuda Aceh nyang mendaftarkan diri. Tapi Lia Aiden uroe nyoe ka idrop lé polisi Indonesia. Maka terima kasih kepada Pak Polisi yang telah, yaitu menangkap sidroe manusia nyang peugah droe malaikat. Mi ayah ureuëng sibeulon tuan. Makanya peureulée yaitu pendidikan aneuk, aneuk uroe nyoe jak jok jak beuet. Lagée bapak musannif peugah bunoe, nyan adalah miet dan ayah, nyan aneuk miet nyang plueng-plueng meuneukon, nyan adalah kaset kosong nyang direkam peue nyang tanyoe bicarakan. Mudah-mudahan aneuk nyan menjadi generasi akan datang singoh, generasi nyang tapulang agama, generasi nyang berkiprah dalam masyarakat, generasi nyang tapulang nanggroe. Maka uroe nyoe penting that adalah ilmu pendidikan, apalagi pendidikan agama. Pakon lôn peugah meunan mi dan ayah, uroe nyoe sayang seribu sayang. Di Aceh uroe nyoe mi dan ayah hana lé ureuëng azan aneuk-aneuk muda di meulasah. Bak lôn lôn kalon, tapi inoe alhamdulillah lagée bak lôn cit. Hana peue ngieng keunoe rupa abéh malam nyoe. Sayang seribu sayang, lôn ureuëng dakwah, meujan teungoh meugreb lam peurjalanan. Tadeungoe ureuëng azan, subhanallah, ureuëng tuha-tuha azan. 105 umu geuazan, teugemat miet miyok-yok. Peulheueh gobnyan, peulheueh keu Malik Maut. Watée geuazan ureuëng ka ijak meulasah, takana jak woe. Kalon suboh nan cit lôn poh 5 mantong lam peurjalanan woe u gampông, woe u rumoh. Watée geuazan, Allahu Akbar, Allah Akbar. Di awak muda ikot brok babah, peue kheun, pane meutom kumat di meulasah. Nyan ban ureuëng azan uroe nyoe. Meujih ka leupah peupanyang ka tang depat bak phon. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Nyoe lé ureuëng gampông, ya Allah, hayya 'alas shalah, Allahu Akbar bak ujong. Ho keuneuk ba meulasah, keuneuk tulak lam blang nyan. Abéh geuazan geu-eu likot tan ureuëng saboh. Hana ureuëng ata kana jak woe. Na aneuk miet lhée peuet tinggai likot, ikheun lé aneuk miet, "Abu Syik, neumeuseulaweuet dua boh geucok." Tanyoe hana pasen geupot nyoe. Geucok miet geumeuseulaweuet, gobnyan jangankan kilo siri han geutem. Geucok miet geumeuseulaweuet, geumat ju bak rang jeundela rek keu meulasah. Nabi Muhammad. Seulaweuet ureuëng awai. Ya eu, ya eu, geudeungoe lé ureuëng gampông, ya Allah, Nabi Muhammad tanyoe ka geu-eu. Pane bak u, ya Rab, nyang na bak peurumoh. Padahai keuneuk kheun ya eu manyang geujak peutimang seumayang hamba. Teuma umu ka 105, memori ka lhi-lhi. Roh geukheun teuk ya eu, ya eu, geuulang-ulang, han teuma kheun ya eu manyang. Geudeungoe lé ureuëng gampông, ya Allah, Nabi Muhammad ka eu. Ikheun lé aneuk miet, "Abu Syik, saboh pucok treuk." Tham keunong bak idong kamoe, ka takat saboh pucok treuk. Nabi Muhammad, aneuk Rasulullah Muhammad, aneuk Rasulullah. Geudeungoe lé ureuëng gampông, "Ya Allah, Nabi Muhammad aneuk Rasulullah, Rasulullah lé teupeu aneuk." Taharab bak ureuëng tuha. Ho aneuk muda beudôh. Sesudah dakwah malam nyoe mi dan ayah, aneuk-aneuk muda meugreb jak meulasah. Cok mic, tanyong bak Teungku Imum, Teungku Imum. Jeuet kamoe azan sigoe, jeuet kheun Teungku Imum, cok mic. Azan mantong mat mic cukôp meusaneut. Aneuk muda Kampung Seupeueng. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureuëng gampông geujom salah soe geusawab, ya soe azan cukôp lagak. Hayya 'alas shalah. Nyang rot ikot, rot keue ya, so azan seupôt nyoe cukôp lagak bang, cit, oh ya Allah, aneuk kèe azan. Ha, ibeudôh bulèe kok, keucuali bak tan bulèe nyang hana jiteupeue beudôh. Aneuk peumuda seupôt nyoe nyang azan, kru seumangat. Mi, iwoe dayah singoh lam puasa, nyang sanggob menjadi imam dan imam, nyang sanggob baca boh taraweh, boh taraweh, nyang sanggob baca doa makbulin, doa makbulin. Seumangat lam seumayang, 20 rakaat, sijeuem siteungoh seuleusai. Aneuk woe hidayah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sampai waladdallin. Ureueng gampông lam meunasah. Amin. Peunoh meunasah tantang tidak deungon su peudai lhèe sagai. Neupeungieng keunoe, bunoe meugrib lé, peuet geuh sagai. Alhamdulillah, peunoh meunasah, tabiling tamé-tamé. Seumangat geutanyoe kareuna imum bacaannya paséh. Nyan, na cit imum, na cit imum, tapi kon imum inoe mi, imum palaén, lagèe supir L200. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, rabbil alamin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ghairil mudallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureueng ilikot nyang tuha-tuha kheun lé Allahu Akbar, kheun Allahu Rabbi. Maté ku malam nyoe. Meukuboh-kuboh ya bah ureueng tuha rot likot. Malam keudua puasa, itanyong lé cucoe, "Nek, tajak meunasah, hana meucah maté keudeh, telang rab meuninggai." Teuma bèk tajam that, bèk meuleb that. Dan itanyoe, bèk harab cit ureueng tuha sabé-sabé dang imum. Di ureueng tuha cit meuleb memang, sabé keudroe-droe geuh jeuet, tapi meunyoe na tanyoe nyang woe-woe hidayah, dang imum. Alhamdulillah. Lagèe imum geutanyoe kru seumangat, seumangat sabé-sabé geutanyoe. 20 rakaat taseumbayang, sijeuem 40 minit seuleusai. Keu nyoe, pakon bacaannya paséh mi dan ayah lagèe protokol. Hi mantong neu, hi mantong lagèe awak Arab. Lôn hi awak Bangladesh. Hitam kilat lôn. Pi itam lôn itam gèt, ha, gèt itam. Itam boh salak. Jangankan itam boh salak, i luwa itam, asoe dalam lagak. Jangankan talo, siri han kutem malam nyoe. Peugah mi dan ayah, maka jak jok aneuk bak dayah, wahé saudara, meubèk laloe lé jinoe tapike bacut keuuntông. Tabeudôh jinoe tajak meununtut, bèk takheun han jeuet hana péng lôn. Kon meucéh that ngon péng tajak meununtut, asai ka na heuet di dalam jantông, jantông. Asai ka na heuet di dalam até, bak kaya lam glé tawoe u gampông. Bèk laloe sabé gadôh lam awoe, bèk tapeugèt droe lagèe bak gadông. U langèt han trôk, u bumoe han toe, gadôh hai adoe meugulông-gulông. U pesantren han trôk, u rumoh sikula han toe, gadôh hai adoe meuweuet-weuet di gampông. Gampông óh watèe na péng hana peue pike, keudeh u Mesir singoh tasambong. Meunyoe ka tawoe ideh di Mesir, bèk mita paké sinoe di gampông. Meunyoe ka tawoe ideh di Mesir, bèk mita paké sinoe di gampông. Gampông. Han teuh kawai Mesir kali cok profesor doktor lah bak Al-Azhar Mesir. Titrok keunoe han jeuet lé talikin manyét, bid'ah. Han jeuet lé khauri maulud, bid'ah. Padahai takhauri, teuju gobnyan geulih cit. Ui deh bak lôn kamoe ka nyan uroe nyoe. Sawoe-woe luwa ka han jeuet nyoe, han jeuet jih. Keumalem arok beuet-beuet. Hana meu'oh cara peugah iaitu bid'ah, tiap peugah bid'ah. Mi, ayah ureueng syiek lôn tuan. Inoe lôn kalon rata-rata na dayah. Nyan pat bak lôn tamong bunoe na dayah. Ipat bak Abu Samuel dayah. Ipat lom u likot bacut treuk bak Abu Laiti dayah. I Lubuk dayah, Abu Lubuk. Aneuk jak jok uroe nyoe dayah. Sapeue dayah ibarat boh rambot. Neuturi mi boh rambot. Meubulée ya jih. Boh rambot. Meubulée ya. Meubulée ya boh rambot. Meubulèe nyan. Boh rambot. Meubulèe nyan. Hana deungoe lé, boh rambot meubulèe. Gura tapeugah haba ngon ureueng nyoe, boh rambot bulèe pih geudok, oke. Bukan. Mulai putéh ikeumiet di sidom boh rambot, ikeumiet, ikeumiet, ikeumiet. Masak boh rambot nyan ijak lom dari keumala, wah, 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 wah. Ikeue inoe i gampông Seupeuem nyoe cukôp masak-masak boh rambot, itreun nyoe siap, idah. Icok asoe ipeupe keudeh u keumala. Sidom bunoe ikeumiet, ikeumiet, ikeumiet. Singoh uroe rhot kulét rambot nyan keudeh bak tanoh. Ikheun lé ngon sidom bak sidom, "Hai, tanyoe ka bak tanoh agoe." "Hom," ikheun, "ka ci jeungeuk lé lam boh rambot. Hék tajaga-jaga, takeumiet-keumiet, han teuma pajoh asoe." Rupanya ijeungeuk lé ngon sidom laén lam boh rambot. Teuma sidom jeungeuk lam boh rambot ka gét nyoe, jeungeuk lam meunjeng mon. Baik, "Ho asoe," ikheun. "Hom, peuhom ka eu hék takeumiet-keumiet, han teuma pajoh asoe." Rupanya asoe ka icok lé leng-leng keumala. Artinya, nyan pat dayah midan ayah jak jok aneuk bak dayah. Singoh lôn woe keudeh u keumala, hai ureueng keumala, meunyoe peureulèe keu malém aneuk jak jok keunan u Seupeuem, kana na dayah, jak jok bak Abu Samwil, inan na dayah bak Abu Ulaiti. Malém aneuk kamoe singoh u keumala, ipuwoe ileumèe nyan u keumala, dan peue neukeumiet, plôk. Kulét lagèe sidom bunoe, pajan jiteupeue, ôn balèe ka abéh ipeupe lé angén, pha balèe ka abéh brôk, barô neujak kheun, "Eh, ho balèe." Lagèe bunoe, ho asoe. Makanya ureueng syiek lôn tuan nyang lôn muliakan, jak jok aneuk bak dayah, bak dayah na geupeurunoe kitab Arab. Lagèe aneuk-aneuk geutanyoe nyang membaca selawat tinggai i dayah. Lam dayah na geupeurunoe basa Arab, bah itu kitab Arab, kitab Awamil zamon Jarumiyah. Keupeue geupeurunoe kitab Arab? Nyan jeuet itu baca duek kitab nyang hana barek, yaitu kitab Arab. Kitab nyang Bajuri, kitab I'anah, kitab Tahrir dan Mahli. Sabab lam kitab nyan le that, yaitu huköm-huköm nyang neufatwa lé para ulama. Dan jeuet bahasa Arab singoh. Keutika ijak u Madinah, u Arab jeuet bahasa Arab. Pakon? Karena pernah tinggal dalam dayah dimeurunoe bahasa Arab. Hana sie bahasa Arab ureueng Aceh. Ureueng Aceh carông bak kuta Putih nyan. Nyoe ureueng Aceh bahasa Arab lam pikeran geutan. Peue al-jumusum luhubu karihim wa ratikum luhubu jarihim. Keu hi bahasa Arab, awak Arab sikrek tai deungoe. Al-jumusum luhubu karihim wa ratikum luhubu jarihim. Hi bahasa Arab, awak Arab tai deungoe. Tapi ureueng Aceh deungoe. Al-jumusu keubeue, meuluhubu meuleuho. Iku rihim, iku mereka itu. Waratiku ireutek, meuluhubu meuleuho lom, ija rihim, ija mereka itu. Keubeue meuleuho bak iku, ireutek meuleuho ija awaknyan. Nyan bahasa Arab ureueng Aceh. Ideh han lagot bahasa Arab nyan midan ayah, punya kaedah bahasa Arab. Pernah lôn ba jamaah midan ayah u Arab. 13 goe ka lôn ba jamaah u Arab mi. Kemudian watèe trok keudeh ureueng tanyoe han jeuet bahasa Arab. Watèe uroe terakhir lôn peugah bak jamaah, "Jamaah, uroe nyoe tanyoe keuneulheueh di Makkah. Terakhir di Makkah, singoh tanyoe beurangkat u Bandara Jeddah. Dari Bandara Jeddah menuju u Bandara Blang Bintang Aceh. Uroe nyoe meunyoe na ba péng jajan nyang leubeh, jak beulanja-beulanja. Kadang jak bloe cirik-cirik kuneng silahkan, jak bloe rantang kuneng silahkan, jak bloe yaitu taloe-taloe jaroe nyang kuneng silahkan." Geuseuôt lé jamaah, "Teungku, kamoe han jeuet bahasa Arab paki." Lôn peugah meunoe, ikot mantong mutawif. Na aneuk di Madura mi. Jeuet bahasa Arab, memang mutawif jih ibeuet di Mesir. Ya layani kamoe, ya bi peutunjuk keupada kamoe. Lôn peugah ikot sinyak nyoe mantong. Balah u pasar Makkah midan ayah. Watèe trok pasar Makkah, rupanya sinyak nyan ibloe musalla. Musalla bahasa Arab sajadah. Itanyong lé sinyak nyan bak ureueng Arab, "Ustaz, kam samanul sajadah?" Padum sikrek sajadah? Seuôt ureueng Arab, "Isruna riyal." "Na'am, 20 riyal." "Na'am," seuôt jih, icok péng 20 riyal, ijok musalla sikrek. Di ureueng Aceh peugah, "20 riyal meuhai nyan." Empat Banda Aceh 15 ibi. Ureueng Aceh biasa lakèe kureueng sabeut. Empat Ilam Barô uroe peukan 15 ibi. Peue jak bloe inoe 20. Keu lé ngon han neutanyong hareuga pokok ju padum, han jeuet keu bahasa Arab paki, neutanyong hareuga maté ju padum. Meugeuyue-yue bahasa Arab, neutanyong bak Arab, "Ustaz, kam samanul mauti?" Neutanyong bak awaknyan, "Padum hareuga maté?" Seuôt awaknyan, "Al mautu la yubah," maté hana peue. Ijaweueb, itarek ayat dalam, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Na'am, iteng lé awak Arab, ka keuh ureueng Aceh tateupeue peubuet, ka keuh com lé ék geuh takana. Nyan gara-gara hantom pernah tinggai bak dayah. Mi ayah ureueng syiek lôn tuan. Donya maken siuroe maken canggih. Donya maken siuroe maken super modern. Neu-eu keucanggihan donya uroe nyoe bukti. Óh ureueng seupeuem nyoe na ureueng tagon bu ngon kayèe mantong. Hana lé. Tagon bu uroe nyoe ngon listrik, keu nyan. Ha, seumpom breueh lam kosmos. Nan merek jih Kosmos, na nan merek Yongma, Yongma mi. Óh lheueh pemilu nyoe na merek Yongyah. Kamoe han tem nyoe Yongma kheueh, hana Yongyah. Cok breueh seumpom lam Yongma, sulok sok bak bitéh, keu nyan. Meunyoe tuwoe tapeutit u yup pih Yongma nyan breueh mantong teutagrak. Nyan neu hana lé ureueng tagon bu ngon kayèe, ka ngon kosmos ataupun deungon kompor gas. Ahlian neucikalon bukti uroe nyoe majunya donya sangat luar biasa. Ngon péh-péh asam. Jameun ngon péh asam bak batèe mi, geukheun batèe nupéh. Siuroe lhèe goe geuinthô batèe teuh lé mak. Ka nyoe, beungoh ban suboh mantong ka geuinthô batèe geupéh lado. Éh, aneuk jak sikula jak beuet. Cot uroe meunan cit, lagèe bunoe meukiban mitarék uroe, tapi jameun geupéh asam bak batèe. Ie reuôh mak lam asam tijok. Nyan ban neu geupleue batèe. Hana masalah sabeuet ie reuôh bak muka, meujan ie reuôh lam gitiek tijok lam asam. Engka kuah hana payah lé boh boh kapu naga, kana ata lam gitiek mak. Canggihnya luar biasa. Uroe nyoe hana lé ngon péh asam batèe. Putra cit, putra su nyan blender. Ah, blender. Cok sapi seumpom lam blender, cok asam seumpom lam blender, ka nyan. Cok sira seumpom lam blender, culok cok. Iputa blender. Capli lhèe bukah mi. Tapajoh lado bak blender, tateubiet u keudè, peue gob ihieng ateueh tanyoe. Rupanya dui capli bak abah. Bak igoe, peulom ék goe jeuet cèt bot. Nyan neu canggih donya uroe nyoe. Neukalon lom canggih donya, ayôn aneuk manyak. Jameun kan mi man simalam beungoh, ka nyan. Aroe mak bak ayôn, "La ilaha illallah, Nabi Allah ka neuwafeuet, lumpah Nabi neuwoe bak Tuhan, tinggai Al-Qur'an deungon seulaweuet." Man simalam beungoh jaroe mak bak ayôn. Uroe nyoe hana lé. Cok ayôn that jeuet, cok-cok, culok bak bintéh. Ayôn nyan teutap udép jua sana udép listrik. Meujan aneuk ka trok bak pintoe geureubang, ié, teutap ayôn mantong udép. Neu canggihnya donya sangat luar biasa. Aneuk nyan lom neu canggih donya uroe nyoe. Pabrik padé mi. Jameun hana jak-jak pabrik padé. Saboh gampông saboh pabrik, ureueng geuadia padé geuba bak pabrik. Uroe nyoe canggih donya, pabrik ijak bak padé. Ka iboh ban, ka nyan, lagèe moto, tung, tung, tung. Awak ba pabrik ngon pabrik saban hi. Hai kiban saban hi, teungoh meugreb mantong lhok lam ulèe meugreb saban hi. Ban beungoh mantong ka trok bak tanyoe, "Mi, na, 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 adè padé," tanyoe. "Hana kuteumé adè nyak, jeuet lôn adè," kheun lé awak pabrik. "Bèk nyak takot hana soe kuet, jeuet lôn kuet," ijaweueb. "Bèk nyak takot hana soe top, jeuet lôn top," iseuôt. "Bèk nyak takot hana soe puwoe breueh, neupeuha pintoe ju pat lôn peuduek breueh," siap neu awak pabrik lawét nyoe. Lah hana geukheun lé ureueng po padé, "Bèk nyak takot hana soe pajoh, jeuet lôn pajoh," jaweueb. Nyan dek nan canggih donya sangat luar biasa uroe nyoe. Ka nyan, nyan pabrik ka ijak-jak. Kamoe singoh ngon gurèe, balèe-balèe boh ban. Gob ka iboh-boh ban tu, kamoe boh ban jih. Ban seupôt kamoe peuudép balèe ju. Ho ba balèe bak lapangan. Inan peuék, aneuk miet peuék layang, aneuk miet main bola, cok aneuk miet peuék ju ujong balèe. Seumeubeuet meudua jeuem peutreun aneuk miet peuék yah hai. Yah hai peureulèe beuet cit. Uroe nyoe neu, nyang ukeue singoh mi dan ayah meulasah boh ban. Meulasah boh ban. 30 thon ukeue meulasah boh ban. Teungku Imum watèe seupôt udép meulasah. Ho ba meulasah bak keudè kupi. Inan ramè ureueng agam dum peuék ureueng agam ujong meulasah, seumayang meugreb, lheueh seumayang meugreb seulaweuet lumpeue, di Teungku Imum udép meulasah, puwoe meulasah bak thon. Neu keuh 30 thon akan depan singoh. Nyan canggihnya donya. Nyan sikalon uroe nyoe. Listrik. Nyan ka nyan geupeugah lé ureueng awai, "Hai nyak hai, akhé zaman singoh apui lam taloe, ie lam beusoe, ureueng peugah haba sidroe, deuh ureueng lam peutoe, WC bak sagoe, keumudian cok racôn pajoh keudroe." Ka trok. Apui lam taloe listrik. Uroe nyoe udép ureueng serba listrik. Meunyoe maté listrik, mantong rumoh deuk, hana tabeuet bu, karena fungsi ngon, neueu kipaih angén listrik, gosokan listrik, gosokan jameun hana listrik ni. Cok bruek seumpom laju keunan lam apui, kemudian cok bruek nyan apui nyan seumpom lam gosokan, ka nyan. Meunyoe hana gét puja, dong bak pintoe likot, api. Nyan api gosokan. Meujan glah gosokan, di dalam rumoh tapu goe peue. Uroe nyoe hana deh, tinggai seulok cok, gosok laju. Nyan neueu listrik. Seureuba ureuëng listrik. Ureuëng tuha-tuha nyang ék bleuk deh cok-cok seulok lam bungong, kreueh keulayi lom ngon listrik. Jameun sudah maju, maka ureuëng sikulon tuan nyang lôn muliakan. Uroe nyoe peureulée that, yaitu peundidikan. Beudôh droen jak beuet. Droen na majlis taklim, na beuet mi. Na beuet majlis taklim. Kru seumangat, alhamdulillah, peuuroe. Uroe Jumaat. Ha, beudôh jak beuet. Keupeue tajak beuet? Nyak muphom salat. Karena geupeugah, "Wa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Tieb-tieb siman dimeuamal ileumé pih tan, amalan jih nyan akan geutulak oleh Tuhan, han geuteurimong. Uroe nyoe le that ureuëng inong bateue seumbahyang miet simikalon. Watée duek tahiet akhé, lukôm ka meugiduek ngon punggong, ulée ka meutihang keudeh watée, cok lukôm reutek u likot, ka lheueh deuh teupak. Nyan tôb lom teuh teungku tan geungieng, sawai deuh ngon tôb, awai deuh meunyoe meunan bateue seumbahyang. Kamoe agam meunan cit uroe Jumaat, teukangkan di meuseujid, bak tapeuteubiet ureuëng lé keulayi, macam-macam ureuëng seumayang. Laju takbir, "Allahu Akbar," geuteugong ureuëng keue. Nyang ladôm laén lom model, "Allahu Akbar," geuh hana adeh, inoe geuman kira ék rhot ata kana. Nyang habéh jih lom, "Allahu Akbar," inoe geuh, lagée kuek lam glang. Ikheun lé aneuk miet, maken ka tuha, maken tan jadeh, sang agama jih bang seumayang. Hana geuyue meunan mi, geuyue takbir beuseuteutang deungon jaroe deungon dua boh bahu geutanyoe. Allahu Akbar. Geuyue peuduek jaroe beuleubeh inoe biôh. Beuleubeh wie biôh. Pakon inoe iduek jén khannas, jén peulaloe-peulaloe geutanyoe lam seumayang. Atai luwa seumayang, lupeue tingat lam seumayang. Allahu Akbar, ka seumayang leuhô. Geujak Pak Geuchik u meulasah peugah, "Puman, puman! Nyang keunong BLT, jak cok bak pos." Tanyoe teungoh seumayang leuhô, tingat, lheueh na yue ba kaka pih. Lam seumayang tingat eu kaka. Allahu Akbar, peugah Pak Geuchik, "Puman! Nyang keunong breuras in, jak cok u kantô geuchik." Tingat lom, lheueh na yue ba KTP. Lam seumayang tingat keu KTP nyoe. Nyan beuarti seumayang tanyoe hana hadir khusyuk, maka geuyue peuduek keunoe bacut, geuyue tôb nyoe ujong até wie, supaya nyak gadôh was-was geutanyoe dan atai luwa seumayang tingat keu seumayang. Nyoe kheueh duek iduek jén khannas, jén peulaloe-laloe geutanyoe lam seumayang. Ureuëng agam keunoe peuduek. Uroe Jumat, Allahu Akbar, na peuduek inoe. Bum singgong, kitong gob rot beuladi. Kuéh lam seumayang, bukan ureuëng ideh, inoe agé ideh cit. Macam curak ureuëng seumayang. Nyan di ureuëng agam, ya Allahu Akbar, kok-kok leupeh seumayang. Pikiran lé geureuté lagée nyan lam seumayang. Meupaleng dada keu lé arah kiblat, bateue seumayang. Laén lam ureuëng seumayang ureuëng meurukok, kadang geututong luweue, yaitu ngon apui rukok, watée geuduek tahiet barô geu-eu, oh ka deuh kulét geucok tôb lam keulayi, geukira teungku tang jak ngieng. Bateue seumayang kareuna awai deuh tôb. Nyoe kheueh peureulée, yaitu ilmu untuk mengsahkan seumayang. Maka jak beuet peumuda-peumuda jak beuet. Tanyoe umi-umi jak beuet, aneuk-aneuk jak beuet, mudah-mudahan geuplè rahmat oleh Allah. Leubeh-leubeh lom aneuk muda. Uroe nyoe aneuk muda watée trok bak kantô KUA, geutes beuet, geutes doa. Na peureunah ilôn mi dan ayah lôn jak ngon aneuk muda, kukira sôk bajée ija baték ilôn. Jitrok keudeh kheun lé teungku kuakét, "Ka siap, linto barô?" "Siap," ikheun. Sit kheun sigoe doa manoe, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu." Ya Allah, karab payah sôk bajée baték. Geutes lom bak aneuk dara, ka tes nyan tu calon dara barô. Kiban doa manoe, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima ataina." Nyan doa makan pungo. Maka yue uroe nyoe aneuk-aneuk muda jak beuet. Ada keu lé paket sikheun sigoe syahadat tauhid dan syahadat rasul. Itanyong lé linto barô, cadat panyang, cadat ubit, cadat paneuk. Beurangkapeue jih, nyoe cadat panyang, cadat. Cadat paneuk, cadat. Manyan nyan jeuet keu linto barô ka beureh. Pai ngon dara barô, lam pai lam blang nyan dah teulok, bèk lé dah meukawen. Makanya beudôh jak beuet, jak beuet, supaya nyak muphom agama. Mudah-mudahan geutanyoe ka muphom agama, lam ibadah geutanyoe, rezeki geubri mudah, rezeki akan menjadi berkat. Aneuk nyang lahé menjadi aneuk nyang saleh. Bèk lagèe lawét nyoe cikalon midan ayah. Ureueng hana beuet. Ureueng agam hana éh-éh lé teumalam. Sayang lôn uroe nyoe midan ayah ureueng Aceh, ureueng agam hana éh-éh lé. Lôn ureueng dakwah meujan poh 4 beungoh mantong lam peurjalanan, ureueng agam hana éh. Bak kidai-kidai kupi, keumudian bak peuloko-peuloko duek apé sapo-sapo bak jaroe. Peuék lé putôh watèe peutreun lé peurayeuk, wah, lé peurayeuk putôh. Hana éh-éh lé, aneuk-aneuk muda hana éh lé. Lôn tanyong ngon hai pakon lé ureueng agam hana éh-éh lé. Hana teupeue teungku, hana lôn peugah. Nyang preh seudeukah, pane seudeukah. Ata Cina kirém poh 5 beungoh. Oh, na cara ma geude Cina. Dikirém péng keu nyan, kirém seudeukah. Seudeukah lé. Haba cukôp meuulok, tapi ureueng tanyoe hana peungeurtian. Na pernah mé sibuleuen nyang ka u likot, geujak muslimat bak lôn, na lôn seubut muslimat. Seupôt mi 'oh lheueh asa ka geujak muslimat. Ka teuthok pintoe lôn. "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Tingat ju nyan muslimat, sabab su ureueng bi saleuem meuhu biu. "Assalamualaikum." Teuntèe nyan ureueng inong. Lôn cok ju ija ridak nyoe lôn tôp badan mi kareuna lôn bajèe singlet, 'oh lheueh lôn seumayang asa, lôn buka pintoe. Piôh lôn kheun, "Gét, peue jeuet lôn bantu?" Ié geuh lam pangkée. Nyan ié aqua lam pangkée saboh. Keumudian aneuk rot blah noe, aneuk ubit mantong barô kira-kira 2 thon lah. "Peue jeuet lôn bantu?" lôn tanyong. "Ah, Teungku, Teungku rajah ié siat." Lôn tanyong soe sakét. Sabab meunyoe ikut malami, meunyoe aneuk miet nyang su'um-su'um asoe, keumudian ibeudôh kayab bak bibi ka mirah, geujak ba bak lôn. Lôn jeuet rajah ié bacut-bacut mi ayat-ayat Allah lôn kheun, istighfar meulhèe goe, keumudian seulaweuet 10 goe, alif qul a'udzu birabbin nas, qul falaq, qul huwallahu ahad, surat Al-Ikhlas, lôn pruh lé bak ié. Lôn tamah, "Ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal." Lhèe goe lôn kheun nyan, lhèe goe lôn pruh bak ié. Keumudian lôn tamah biôk meunyoe aneuk nyan meukayab bibi, ka babah nyang ka meupeuta-peuta bak lidah, lôn tamah, "Cong cut tumut biréng bara, kayab ulat brôh ya Rasulullah," neukheun hana. Ya jén malikan jih keutika janabat abadat min kulli dzambin masir, alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral maut. Wa qala lahum mutu, mutu, mutu. Bukon beureudoh, bukon beureudoh, bukon jih ya Allah. Bukon jih ya Rasulullah, bukon jih ya Umar, ya Utsman, ya Ali, ya Abu Bakar. Allah nyang bukon, Allah nyang bukon, Allah nyang peupuléh, Allah nyang peuseuleusoe peunyakét bak hamba Droen ya Allah. Su'um barah kayab Iblih syaitan nyang meusarang bak Droen ya Allah. Nyang meusarang bak hamba Droen ya Allah. Beureukat kalimah La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Lôn pruh bak ié. Alhamdulillah mi, lhèe seupôt lagèe teucok kayab bak aneuk manyak nyan. Kayab keumudian pram nyang ibeudôh bak badan, liem dan ka tho midan ayah. Lhèe seupôt lôn baca doa nyan, insya Allah. Nyang hana puléh lhèe seupôt, lôn yue ulang tujoh seupôt. Man tujoh seupôt kali ju seudeukah wa-wa ploh. Hai laén pih hana kamoe teungku sabeut. Nyan masalah seudeukah cit hana ék-ék. Meudoa meukuboh-kuboh ya bah di malam Jumat bak roh arwah nyan. Keumudian teutrok seudeukah teutap meubai. Di rumpok rumoh bi kupai. Nyan nyang keu teungku meusisagoe jih geucok seudeukah nyang catah teungku culok langkeh nyan lé. Akhirnya baru bagi ata lam pingan kali pasoe lam plông. Teutrok bak teungku tuwoe ata langkeh. Ka keuh ata lam pingan jak ju. Trok woe rumoh teuteupluek amplop woe bèe. Nyan ya ék ureueng nyoe saka, meunyeue, ka nyan boh manok, nyan ék, seudeukah hana ék. Saboh malam nyoe tarak até gurông. Peugah, mi ayah ureueng syiek lôn tuan. Lôn tanyong bak mi nyan soe sakét. Sinyak kon teungku, soe cit sakét, droeneuh kon teungku. Man soe cit sakét, ka rumoh. Pakon neumu lôn peugah, neupeugah aju pakon. Teungku, ayah nyang sakét. Peue sakét lôn tanyong nyan, neuba keunoe nyak kurajah bak ie. Kon sakét nyan Teungku, peusit. Beuklam kan Teungku. Poh 8 geuteubiet di rumoh, poh 5 beungoh geuwoe. Ho jak udeb lôn. Ideh bak binéh krung yub bak tril. Meupeue peugah? Ipeugah lé gob, main game, main chip lom. Bèk neutudôh ureueng ho, ka ilôn lakoe nyoe. Nyan teumeureuka, jangankan tamong syeuruga, bèe syeuruga han teumeucom singoh. Nyoe Teungku, beureukat lagèe iman api peugah lé gob. Malèe nyoe, nyoe ka lagèe nyoe. Ka linteue. Oh, beugalom nyan linteue, ipeugah gob na chip di dalam. Meunyoe geuh main chip, cop lé droeneuh. Teungku, bèk neumayang, Teungku. Sibuleuen ka lagèe nyan Teungku, geuteubiet poh 8, geuwoe poh 5 beungoh. Nyang geuwoe poh 5 beungoh ka Teungku, geuék poh 12 uroe singoh baru geubeudôh. Hana tapeugah-peugah Teungku, bingkeng lagèe asèe manök. Na kutrép peugah uroe nyan Teungku kan, geusigom lom, leungoe goe mandum. Kupeugah ilôn meunyoe nyan sakét lakoe droe, kon ie tarajah, aneuk keurundong pageue bak ruweueng dabong. Nyan barô puléh lakoe droe kupeugah. Nyoe uroe nyoe mi dan ayah, sayang. Hana lé tanggong jaweueb teuhadab aneuk didikan dan aneuk peurumoh geutanyoe mi dan ayah. Aneuk meurôh-rôh uroe nyoe. Neucikalon uroe nyoe uroe Jumat hana, yaitu reutak SMP jak u masjid. Keucuali aneuk miet lam dayah. Hana lé reutak SMA jak masjid, jak bak Jumat, hana. Ureueng tuha-tuha tinggai, lôn ureueng khutubah. Watèe lôn kalon ateueh podium nyoe, ureueng tuha-tuha nyang ka umbèe tanoh dominan lam masjid. Aneuk-aneuk muda hana lé, pakon mungken leupas tanggong jaweueb. Uroe nyoe tanyoe nyang that-that tapeurhatikan aneuk TK, jak intat, jak cok, jak intat, jak cok, SD meunan cit. Sesudah SMP, lepaskan tanggung jawab. Nyoe kheueh maka generasi yang akan datang singoh, generasi yang akan anco mi dan ayah. Andai kata uroe nyoe hana hubungan aneuk ngon ureueng chik, ureueng chik ngon gurèe, gurèe ngon aneuk, aneuk ngon ureueng chik. Maka meunyoe kerja sama antara wali dengan santri, santri dengan wali, kemudian guru dengan santri, insya Allah aneuk nyan menjadi aneuk yang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, aneuk nyang selalu berdoa kepada orang tua. Andai kata hana meunan, coba mi dan ayah, hana peue neumeulempo, 30 thon akan ukeue agama geutanyoe lagèe malam nyoe mi dan ayah. Coba bayangkan uroe nyoe, situasi dunia bagaimana, pakiban reueng-mareueng dunia mi dan ayah nyang sangat anco generasi-generasi akan datang. Baroesa ban lheueh idrop mantong rata hotel mi dan ayah. Seupôt aneuk, aneuk ureueng Aceh, peubuet luar biasa. Non muhrim mi dan ayah sapat ranjang, coba bayangkan bagaimana dunia ke depan. Uroe nyoe mantong na para ulama lagèe nyoe nanggroe Aceh, apalagi ulama-ulama uroe nyoe geucok pulang lé Allah, geucok pulang. Tinggai teuk ureueng-ureueng bansa, pakiban generasi akan datang singoh. Nyoe payah tamu teuh uroe nyoe mi dan ayah. Neukalon aneuk geutanyoe uroe nyoe. Nyang nyoe Banda Aceh, ureueng luwa mi dan ayah, dari nanggroe-nanggroe laén jak keunoe, dari keucamatan laén, kabupaten laén, untuk jak peubrok, kemudian jak ceucue, yaitu nanggroe dan Aceh nyoe mi dan ayah, sayang seribu sayang. Makanya aneuk jak jok u dayah uroe nyoe. Neu-eu aneuk nyang hana i dayah pakiban pakaian. Bajèe keutat, luweue, arat, jungkat, nyang maén uroe Alahai. Idéh agam sapat-sapat, lagèe glôh mabök ulat, mangat tuang ngon balantan. Neu-eu uroe Minggu, hôi jak i Lhoknga, hôi jak u Pasir Putéh, hôi jak kamoe Pidie u Batèe Iliek, hôi jak keudéh kamoe u Tangse bak ié rhot. Nyan honda u bibi raya, ipeuriksa honda beudôk nyan pi meucrôn ukeue. Nyang duek rot keue lagèe ureueng duek yup riyeun. Nyang duek rot likot lagèe ureueng duek di ateueh riyeun, jih jakhob-jakhob ulèe ureueng rot keue. Iba honda ureueng tuha-tuha ka geuumat bak jeuneurok, han meuninggai. Trum, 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 honda. Meuninggai ureueng tuha-tuha. Nyang honda irhim lé, keumudian ibeurangkat lé, irhim igaih lé. Awak likot seukop-seukop ukeue, awak ikeue tinggai gop-gop droe likot. Ya inong likot pi subhanallah, iduek honda lagèe eungkong ya keu geulanteue nyan. Ih, ho, lhoknga. Trok keudéh peuhaba teuma hana lé ureueng nyang ituri lé jih, hana lé ureueng nyang dimalèe lé jih. Ia agam rayeuk po inong, diri inong rayeuk po agam. Ikheun lé po agam bak po inong, "Oh, dik, sudah lama kucari kau, di mana aku?" Pasai nyoe wiet-wiet. "Oh, dik, sudah lama kucari kau, di mana aku?" Trép dak ka kumita kah, pat kèe beuhaji niring nyan. Iseuôt lé inong, "Oh bang, tidak berapa mana." Cantik jeuet dua. Ikheun lé Po Agam, "Oh dek, kulihat ke langit, hanya langit yang terentang. Kulihat ke bumi, hanya bumi yang terlena. Kulihat ke kanan, hanya lautan yang luas. Kulihat ke kiri, hanya kaulah, kaulah, kaulah." Trép bak kaulah, kaulah nyan, keu ngieng. Poh 5 seupôt baru teujaweueb, "Oh dek, kaulah harimau bulusku." Ikheun lé Po Agam. Nyan mi inong giyong tete, kira peue harimau bulus, harimau buluh. Ibi aqua, aqua, ha jép, habéh jép, ngon ujui bi jép ié. Dan dek ta-i seupeum lam tima jép ié. Leubeh pitek jép jih ladôm. Tapi karena ka trok ulhok nga ka ngon ujui abah jép ié. Ha, ngon ujui bi jép ié. Mantong treuk jép lom. Pajan ipuwoe poh 11 malam ni. Poh 11 malam, idong niri rumoh, kemudian ijak ya inong iwoe rumoh, ya agam ilantak ibeurangkat. Di mak i rumoh hana pernah tanyong. Rab meudeh ka tanyong dara, pane kawoe. Woe bak Malek, bak Malek, ilhok nga, pane cara ma keudeh butô keunoe. Kucom lam ôk geupeubée. Nyang biar kok maknun ngon soe kajak. Lôn ngon cék kujak, cék kah geudang ara mirah, ipieng batik kah ngon ureueng laén kajak, butô keu keunoe. Kan jeuet tapeuriksa. Nyoe hana peuriksa. Honda icok lé gob ijak u kota Banda Aceh, siat watèe woe trok lam teng tayok-yok. Na minyeuk mantong. Nyoe hana minyeuk, berarti hana iboh minyeuk. Trok bak tutôp meunten tapeuriksa. Rab meudeh aneuk tanyoe keujak jeuet tapeuriksa, ta-eu na tutôp meunten mantong-mantong kai peue di lhok ngah. Pajan payah taklik singoh. 3 buleuen keumudian, 6 buleuen keumudian, aneuk ka ipo dageng tumbuh, tumbuh dageng nyan baru tajak dong lam peureudèe pisang tajak kheun. Meupajan rang susah, peumak ayah meupikiran, watèe sinyak darah, jika hawa lôn ka maté lôn, maté lôn. Syedara ka meunan, meunan. Nyan baru tajak dong lam peureudèe pisang tajak kheun, "Ya Allah, pakri aneuk lôn, kai peumalèe lôn ngon bak keuchik, ya Allah. Kai peumalèe lôn ngon keu imum, ya Allah, kai peumalèe lôn, ya Allah, ngon masyarakat, ya Allah. Pakri, ya Allah, aneuk lôn ka 7 buleuen, ya Allah, lôn nyang beureutoh keudéh lôn beureutoh, kiban ka beureutoh ka 7 buleuen." Nyan baru payah taklik nyoe mi dan ayah. Uroe nyoe aneuk, tanggong jaweueb geutanyoe di hadapan Allah singoh. Harta nyang ka geubri lé Allah, tanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Apabila hana ék tajaweueb, hana ék taselesaikan, maka dengan harta terjerumus ke neraka. Dengan aneuk sebagai amanah Allah, geutanyoe silahkan lam neraka singoh. Maka hadirin dan hadirat, marilah uroe nyoe aneuk jak jok jak beuet, aneuk jak jok sikula, supaya nyak ituri droeneuh, nyak ituri Allah dan ituri droe. Pakon uroe nyoe aneuk durhaka kepada orang tua? Dengan sebab tidak ada ilmu. Pakon aneuk uroe nyoe durhaka kepada orang tua? Keunong boh 100. Boh 100. Meuri seungab sagoe nyan boh 100. Ha, sigoe bloe 100. Keunan nyang mina, ha, lagèe Ajinomoto, nyan idéh bak lôn nyang le, tapi inoe alhamdulillah, lagèe bak lôn jih kana. Sigoe bloe 100 hirup nyan dua boh silang ini. Ha, silang keudéh luwa saboh, silang keunoe saboh. Alian hirup, alian mumang, alian mumang inam plai alian. Ha, nyan aneuk nyan hana lé urat saraf nyan, ka abéh putôh. Keu mak jih hana ituri lé. Mak nyang peulahé hana ituri, ayah nyang bri eumpeuen hana ituri lé cit. Maka uroe nyoe le that aneuk poh mak dan aneuk poh ayah. Bahkan uroe nyoe igeureuta ayah, "Ayah, bloe honda lôn saboh." Hana péng aneuk meutuah. "Hai ayah, mulai lahé lôn droen yah sampoe ngon uroe nyoe, honda saboh kuyue bloe, hai neubloe, wéh droen, gantoe lôn keu yah." Nyan aneuk uroe nyoe. Ilakée jih gantoe keu yah. Reuncana neuk meukawen ngon ma. Igeureuta lom ma, "Mak, droen peugah bak yah, yue bloe honda lôn saboh." "Hai nyak, ho bijéh peugah. Pakon takot? Neuéh sapat goe ngon ayah. Pakon takot yue bloe honda?" "Hana péng gadan ayah." "Hai, droe seubut droen ma. Mulai lahé lôn droen ma sampoe ngon uroe nyoe. Nyoe meunan wéh droen, kudong lôn bak droen ma." Neuk meukawen ngon yah hai. Nyoe ban aneuk uroe nyoe mi dan ayah. Cukup ka aneuk ka. Igeureuta ma. Ma hana trép lé nyang ka seutrok. Ka ureueng cit bloe na, na, na. Peue yue bloe honda ureueng ka seutrek. Iyah jih meunan, na lhèe geu geureuntak meupong teuduek. Ka laju geuh nyan. Teuduek aju ka linggeng inan teuduek, karena ka ideuek-deuek lé aneuk. Ka seutrok siblah. Jak lé mak. Geukheun lé mak, "Hai yah." Ka lheueh bu, bu, nyan. Iya ni jin. Iya. Ada azan, kaya azan luhur, nyang, nyang. Lakée seumayang. Itanyoe ka geuinggeng kiban, teuroe ka gadé lé mak tanyoe. Gadé nan bak trah. Teuka geuh tuwon tu ya kuat. Ibu tu lu untông na. Mau lé. Mau hati. Geurentak-geurentak lé aneuk. Yah-yah nyang na meu'oh-sa'oh ngon gara-gara aneuk, aneuk hana ileumèe agama, aneuk hana sopan santun, aneuk hana adab. Kejadian Medan Ayan. Malin Kundang, Malin Kundang, aneuk durhaka kepada orang tuanya. Ahmad Ramanyang jameun aneuk ureueng Aceh, nyang uroe nyoe na di Krueng Raya mika jeuet keu batée, nyoe seujarah geupeugah lé ureueng awam, aneuk teumeureuka deungon mak. Kemudian dalam agama Medan Ayah Alkamah, sidroe aneuk nyang durhaka kepada orang tuanya. Akhirnya aneuk nyan adalah durhaka, kemudian tidak ada ampun daripada orang tuanya. Teuingat lôn saboh seujarah. Ék mi deungoe saboh seujarah? Ék, pakon han ék, nyang kuboh-kuboh ya bah keu lôn. Sidroe mak Medan Ayah geumeungandong kepada sidroe aneuk. 4 buleuen gobnyan ka geumeungandong kepada sidroe aneuk. Lalu Medan Ayah, ayah daripada aneuk nyang gobnyan kandong meuninggal dunia. Ayah ureueng putôh pruet lam gampông nyan. Mak ureueng putôh pruet lam gampông nyan tergolong kepada kaum fakir dan miskin. Kemudian ayah watée meuninggai hana neukeubah harta keu peurumoh. Hana neukeubah harta kepada aneuk nyang teungoh geukandong oleh peurumoh. Karena buet ayah ék u, uroe nyoe na geuék, uroe nyoe na geupajoh bu, singoh hana geuék, singoh hana geupajoh bu. Meunan kheueh riwayat udeb, yaitu keuluwarga nyan Medan Ayah. Rupanya óh lheueh meuninggai, lalu di mak makin meutamah seumpet dalam keuhidupan. Geubeuh malée geucok ija mi ija paték geutiek ateueh kandongan geuh, geujak tupah seumula rata blang gob. Geujak tupah mat yôk rata blang gob Medan Ayah. Iseueb lé gob hana teupat rambu kareuna aneuk lam kandongan. Bu hana geupajoh beungoh, poh 11 barô ililih até kareuna tuwoe geuh kareuna aneuk lam kandongan. Bahkan na geuba bu, kadang-kadang bu tho terasi nyang geuteuk kab terasi ateueh-ateueh geupajoh lé bu kareuna aneuk lam kandongan. Begitulah riwayat di mak nyan tiep uroe Tuhan. Kutika meusen keumeukoh jak peuteungoh nibai bak gob, ibi nibai meutujoh boh geupeusapat geulheueh deumi aneuk lam kandongan. Watée hana meusen blang geutupah bak rumoh ureueng kaya, tupah seumurah jak tupah seumampôh deumi aneuk lam kandongan. 9 buleuen gobnyan geukandong aneuk nyan, keumudian lahé lah bayi u donya. Dalam keuadaan normal tanpa pakai operasi Medan Ayah. 3 buleuen geugendong-gendong, geuasuh, geubeulai gaséh. Rupanya Medan Ayah rayeuk aneuk nyan sampoe ka trok 4 buleuen. 4 buleuen di mak nyan maken meutamah seumpet lam keuhidupan. Seudeukah gob bi nyang geupajoh, zakeuet gob bi nyang keu nyan nyang geutagun. Mi ayah, keumudian, han ék geupike lé di mak nyan maken seumpet dalam keuhidupan. Geucok aneuk geupeuduek, yaitu geutitip bak ureueng sampéng rumoh. Beudôh gobnyan geujak tupah keumbali Medan Ayah. Keumudian bak saboh uroe geuwoe aneuk ka meureugam jaroe kaki. Mata ka meubalek-balek, hana lé deuh mata itam, tinggai deuh mata putéh. Jaroe kaki ka meureukeb Medan Ayah keunong peunyakét step. Meunyoe kheun dokto peunyakét step, meunyoe kheun ureueng gampông peunyakét sawan, peunyakét manyang. Weueh até teuh aneuk ka meunan Medan Ayah, péng geuh hana untuk jak peuubat aneuk bak dokto. Akhirnya geucok deungon useuha ureueng gampông, yaitu geujak sumbo bak dukon gampông, jak rajah bak dukon gampông. Teuma dukon gampông le nyang salah, dit nyang beutôi. Geukheun lé mak nyan, "Neutem useuha sinyak lôn siat keunong peunyakét manyang." Geutem keu gobnyan. "Peunyakét peue?" "Manyang." "Ba keunoe jak lôn peumiyueb." Geukira panyang keuneuk peumiyueb. Geucok geutingku aneuk nyan ka meubalek-balek mata putéh Medan Ayah. Geukheun lé dukon gampông, "Hang si gurée-gurée, picok labu ék wawan mega ka ék u langét kupeugando ka treun u bumoe kuboh lam cintra hang patéh ma manah gurée kukeng ngon keng beutôi peumeutoe-meutoe waja peuwaja-waja broe po broe broe o peu u u gadeng peugadeng gadeng cangoe peucangoe cangoe purée pu purée purée karong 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 manok peumanok manok bri pu bri bri batée pu sijeuem sideungoh nyang kheun ata tasot. Rupanya hana puléh aneuk nyan, bahkan sampai buta mata aneuk nyan. Watée buta mata aneuëk nyan mi dan ayah ureuëng syik lôn tuan, maken meutamah seudeh watée kalon ateueh wajah aneuëk. Singoh uroe rumoh untuk jak mita seudeukah, sumbangan keu makanan aneuëk. Abéh rumoh nyoe geujak rumoh jéh, abéh rumoh jéh geujak rumoh jéh. Akhirnya geujak u kota-kota mi dan ayah aneuëk lam timpo dalam keuadaan buta. Geungieng lé ateueh aneuëk brok lé rhot ie mata. Teuingat keudroe kareuna gobnyan kon kuru meudaha, kon kuru jak mita-mita seudeukah. Keumudian geumue sabe lam geuba-ba aneuëk mi dan ayah. Rupanya bak saboh malam, hék that-that ka geujak mita seudeukah, jak mita sumbangan. Geupeuéh lah aneuëk di sampéng. Watée geupeuéh aneuëk di sampéng geukalon ateueh wajah aneuëk, geumok, geuklik, "Ya Allah, andai kata aneuëk lôn dari ubit sampoe rayeuk lagée nyoe, ya Allah, putôh harapan udeb aneuëk lôn, ya Allah. Ya Allah, jika aneuëk lôn lagée nyoe sampoe rayeuk, ya Allah, mungken hina bak ureuëng gampông, ya Allah. Rubah lalan leubeueng gob singoh, ya Allah, jika aneuëk lôn lagée nyoe, ya Allah. Izinkan keupada lôn malam nyoe, ya Allah." Abéh geupike lé mak nyan geumat bak aneuëk mata droe. Watée geumat bak aneuëk mata droe geumandang gét, "Berarti mata lôn nyoe, ya Allah, uroe nyoe lôn rela, ya Allah, lôn keuneuk boh bak aneuëk. Izinkan, ya Allah, keupada lôn malam nyoe, ya Allah. Lôn cok mata nyoe, ya Allah, bah lôn boh bak aneuëk." Mata aneuëk geupinah, rupanya neucok mata mak nyan geucungke, geupeuduek bak aneuëk. Mandua aneuëk mi dan ayah mata ma nyan geupasang bak aneuëk. Rela mak, yaitu cedera mata demi aneuëk bék putôh harapan udeb. Begitulah orang tua mi dan ayah. Meunyoe ma keu aneuëk miseuk-miseuk geujak mita, meunyoe aneuëk keu ma kadang kulét pisang meuharga. Itu falsafah nyang geumarit lé ureuëng awai bak geutanyoe uroe nyoe. Sehingga mi dan ayah ureuëng syik lôn tuan nyang lôn muliakan, ka kheueh ka buta di mak nyan, mata aneuëk ka teublét. Akhirnya mak nyan singoh uroe hana geuba lé aneuëk lam tingkue, jak mita seudeukah. Cuma geucok tungkat geuraba-raba mi tieb uroe Tuhan geujak bak rumoh-rumoh, jak mita seudeukah untuk keu aneuëk. Meupuluhan tahun mi dan ayah sampoe aneuëk nyoe ka rayeuk umu 6 thon, bak saboh uroe ikheun bak mak, "Mak, pajan mak neuba lôn bak sikula?" Geukheun lé mak, "Aneuëk meutuwah, uroe nyoe hana beulanja, aneuëk ka lôn bloe eungkot saboh tumpôk, keumudian lôn bloe brok, lôn bloe breueh mi aneuëk sehari. Ka keu gata mandum aneuëk, bék uroe nyoe neuk lôn jak jok gata sikula." "Mak, meunyoe lôn hana neujak jok sikula uroe nyoe, lôn kujak keudroe keu mak." "Bék aneuëk," ikheun lé mak. Ikheun lé gob, "Peu kheueh gata hana ma, peu kheueh gata hana wali?" Geuklik mak nyan teupeh peurasaan meunan, yaitu peurintah aneuëk. "Mak, meunyoe lôn uroe nyoe hana neujak jok sikula, lôn kujak keudroe." "Bék aneuëk." Neucok tungkat kareuna teupaksa aneuëk nyang peugah. Keumudian geuraba-raba mi jak ba aneuëk bak sikula. Trok aneuëk nyan bak sikula, teurdaftarlah aneuëk nyan bak sikula nyan. 3 thon keumudian mi dan ayah, mak tieb uroe jak mita seudeukah rata rumoh, rata pintoe keudè dan rata toko-toko. Keumudian aneuëk nyan ikheun peurintah, keumudian peungumuman daripada rumoh sikula. Nyak geukheun lé ibu guru, singoh yue jak wali u rumoh sikula. Kubuet teuma bu, na rapat, rapat maulud. "Oh gét ka bu, kamoe seunang nyan na rapat maulud rumoh sikula kamoe." Ibeudôh aneuk miet iwoe jak peugah, nyang hana ayah peugah bak mak, nyang hana mak peugah bak kakak. Aneuk buta bunoe, mak buta bunoe ipeugah lé aneuk, "Mak, singoh yue jak rumoh sikula." "Kubuet aneuk, na rapat." Geupeugah, "Rapat peue aneuk?" "Rapat maulud." "Rapat maulud aneuk. Meunyoe meunan lôn tinggaikan hana lôn jak mita seudeukah, kareuna undangan ibu guru gata aneuk, lôn jak rumoh sikula gata." Neucok tungkat ilikot pintoe mi geuraba-raba, geu-eu-eu geujak. Trok rumoh sikula, rupanya awai trok aneuk lam komplek rumoh sikula. Kutika neutamong bak pintoe geureubang deungon tungkat meuraba-raba mi, ikheun lé aneuk miet laén, "Nyan soe po mak lé nyang buta nyan?" Iseuôt jih, "Nyan mak lôn nyang buta." "Oh, berarti mak kah na geujak gampông lôn baroe jak mita seudeukah, tapi na ureuëng nyang hana bi." Bang até aneuk nyan. Ikheun lé aneuk miet laén, "Mak kah buta, mak kah buta." Maken meutamah malée, imoe mi dan ayah kareuna malée ipeugah mak jih buta. Óh lheueh geuikot rapat di mak geuwoe keudeh u rumoh, iseutôt jih ilikot, jak peugah bak mak trok rumoh, ikheun bak mak, "Mak, singoh bék mak jak lé u rumoh sikula." "Pakon aneuk?" "Lôn malée mak, ikheun-kheun lé ngon mak lôn buta, mak lôn jak mita seudeukah, tapi na ureuëng nyang hana bi seudeukah keu mak lôn. Lôn malée mak, meunyoe droen buta mak, maka bék mak jak lé u rumoh sikula." Rupanya mak nyan teupeh até, kareuna aneuk ka meuri rayeuk ipeugah malée ngon sabab mak buta. Peue kheun lé mak, "Aneuk meutuwah, uroe nyoe ka meurasa malée deungon sabab mak buta aneuk. Hina aneuk mak nyoe bak gata aneuk. Hana peue aneuk, terima kasih aneuk, terima kasih." Rupanya teupeh até di mak. Keuneuk peugah aneuk, "Mak, mak nyan kepada aneuk, "Mata gata, aneuk, mata ma," tapi hana sempat geupeugah karena jih mantong taleuem muphom bahasa. Kemudian mi dan ayah, óh lheueh sikula glah SD mi dan ayah 6 thon isinan. Bak terakhir mi geupeugah pengumuman lé ibu guru singoh yue jak wali u rumoh sikula untuk jak cok ijazah. Jih iwoe han jipeugah bak mak, takot geujak mak u rumoh sikula. Aneuk miet-aneuk miet laén mandum peugah bak wali yue jak cok ijazah. Karena ijazah han jijak cok lé ureuëng laén. Kemudian karena mak nyan hana jipeugah lé aneuk yue jak rumoh sikula. Keubeutulan mi dan ayah watée beungoh ureuëng kek-kok-kek-kok dum lata jurông. Geutanyong lé gobnyan, "Ho neujak ilée dum?" "Soe na ureuëng meuninggai?" "Kon ureuëng meuninggai," kheun lé ureuëng nyan. "Peucit yue jak cok ijazah aneuk uroe nyoe. Teuma droen hana peugah mi yue jak cok ijazah?" "Oh hana," kheun gobnyan, "kadang tuwoe aneuk lôn." Geutôb bak ureuëng laén supaya bék tupéh até. Geukheun lé ureuëng laén, "Uroe nyoe han jijak cok lé ureuëng laén, harôh jak cok lé wali ijazah karena na parah eunteuk." "Oh gét," kheun gobnyan. Geucok tungkat mi dan ayah geuraba-raba geujak u rumoh sikula. Watée trok u rumoh sikula, watée geutamong bak pintoe geureubang, rupanya kana aneuk lam komplek rumoh sikula. Itinyok ju bak mak, "Mak, jak woe. Jak woe. Sengaja lôn hana lôn peugah droen yue jak rumoh sikula, kubuet droen keunoe, lôn malée, droen buta, mak, jak woe." Mak nyan geukheun, "Aneuk meutuwah, uroe nyoe karena undangan guru gata, aneuk jak cok ijazah gata hana tapeugah aneuk. Uroe nyoe meurasa malée deungon sabab mak nyoe buta aneuk. Hina aneuk mak nyoe bak gata aneuk. Hana peue aneuk gata ka rayeuk aneuk meurasa malée deungon sabab mak nyoe buta aneuk. Terima kasih aneuk meutuwah, terima kasih." Neucok tungkat ngon ie mata neuwoe u rumoh. Ngon ie mata han lom pernah trok teuingat keu naseb, yaitu watée meuninggai ayah hana neukeubah hareuta. Keubah malée lam gob, iseuep lé ureuëng po glang hana teumpat rambô. Tapi karena aneuk mi dan ayah, watée rayeuk aneuk tingkat SD, begitulah ucapan kepada ibundanya. Rupanya uroe nyan mi dan ayah hana soe cok ijazah, beudôh dewan guru jak jok u rumoh. Iteupeue nyang bahwa wali dalam tunanetra. Keumudian watée nyan geuyue baca siat bak ureuëng sampéng rumoh nilai padub-padub. Rupanya nilai gét-gét. Watée trok iwoe aneuk nyan geucok ijazah nyan bak aneuk, ikheun lé aneuk, "Mak, lôn singoh lôn jak daftar bak SMP. Lôn jak lôn," aneuk geukheun. "Bék, Mak." "Pakon aneuk bék kujak lôn?" "Bék cit, Mak. Lôn ka rayeuk." "Teuma ka rayeuk gata, pakon aneuk han jeuet lôn jak?" Iteupeue lé gob gata hana wali, hana aneuk, hana mak aneuk. Aneuk ikira hana mak. "Bék neujak droen, Mak." "Pakon aneuk?" "Muphom bahasa gata," kheun lé mak. "Awai lôn pajoh pisang aneuk ngon gata. Gata meunyoe kujak lôn meuri malée deungon sabab lôn buta aneuk. Hina aneuk lôn bak gata aneuk. Terima kasih aneuk, terima kasih." Sudah tiga kali tupéh até mak. Keumudian ijak keudroe jak daftar bak SMP. Tamat SMP 3 thon isambong SMA. Isambong SMA hana lé peugah bak mak. Tamat SMA sambong kuliah u kota mi dan ayah. Jak cok S1, S2, tamat daripada dua boh S nyan, keumudian itamong bak saboh perusahaan keureuja. Lalu dikeureuja bak saboh perusahaan sehingga aneuk nyan menjadi saudagar kaya raya mi dan ayah. Dimeukawen di kota hana lé peugah bak mak u gampông. Keumudian kana aneuk, yaitu dimeukawen di kota hana cit peugah bak mak. Mak di gampông cukup meucén sabe-sabe keuneuk jak kalon aneuk tapi hana keuseumpatan. Sabe geutanyong bak ureuëng woe di kota, "Hai pakriban aneuk lôn na meurumpok ngon Alkamah?" Sot ureuëng aneuk bah lheueh meurumpok ngon kamoe ngon moto mewah inong iniring aneuk ilikot. Kru seumangat geukheun lé mak i gampông. "Lôn ka na teucok, ka na teucok, hai droen hai nèk." Kru seumangat lé. Gobnyan dalam keuadaan buta mi dan ayah. Ingatan gobnyan keu aneuk hana gadôh-gadôh. Bahkan geubeuh malée dalam buta nyan geujak mat aneuk ureuëng kaya supaya nyak na péng untuk jak jeungeuk aneuk keudeh u kota. Bitrok geujak mi dan ayah. Geujak ngon geujak geuék moto L300, keumudian geutreun keunoe u kota, geusewa RBT, geujak peuleumah siat pat rumoh gobnyan, rumoh aneuk gobnyan Alkamah. Di RBT jangankan rumoh, numboi rumoh ék di Alfa. Keumudian ibalah gobnyan yaitu bak rumoh mak. Bak rumoh aneuk yaitu Alkamah. Mak nyan iba bak rumoh aneuk. Keumudian mi dan ayah ipeutreun bak pageue dari rumoh aneuk. Watée ipeutreun yaitu geuraba-raba pageue rumoh aneuk. Rumoh ureuëng kaya mi hana trok watée geuraba-raba, geuseutôt pintoe geureubang dalam keuadaan buta. Trok bak pintoe geureubang mi dan ayah na satpam, karena rumoh ureuëng kaya di kota punya satpam. Dikira lé satpam nyan gobnyan ureuëng nyang mita seudeukah, "Ho neujak nèk nyang mita seudeukah?" "Kon," geukheun. "Lôn jak bak rumoh aneuk Alkamah," ipeugah lé RBT, "Nyoe rumoh aneuk lôn lheueh nyoe." "Oh nyoe, ayo bah lheueh geuwoe gobnyan di kota, neutamong ju dalam." Rupanya na aneuk teungoh maén-maén dikeue halaman rumoh. Ikalon ateueh nek nyan. Ureuëng buta, keumudian ôk meukeureupeue putéh geusawak, yaitu ija paték panyang sikrek, keumudian tungkat bak jaroe. Ikira lé aneuk nyan ureuëng pungo, iklik jak peugah bak ayah di dalam, "Ayah, na ureuëng pungo ayah i luwa, saboh ureuëng inong ayah tungkat bak jaroe." Iteubiet aneuk nyan Alkamah idong bak trat, iintip rupanya ma ka geujak keunoe. Langsong idong itiyoe, "Ma, jak woe. Bék neupeumalée-malée lé lôn keunoe. Lhée goe ka neupeumalée-malée lôn bak SD, dua goe bak SMP, jak woe. Droen ayah, droen hai mak ka mutab uyab nyan. Lôn malée ngon ureuëng lingka, jak woe." Geudeungoe lé mak aneuk meutuwah. "Puluhan tahun lôn hana lôn deungoe su gata, aneuk. Teuma gata hana meuubah-ubah, aneuk. Jak woe, hana peue jak mo, lôn malée ka mutab uyab kuto lom, jak woe." Aneuk meutuwah. Lôn jak keunoe aneuk uroe nyoe kon jak lakée bayeue ié susu nyang lôn bi keu gata 2 thon, aneuk. Kon jak lakée breueh aneuk bak gata, aneuk. Lôn meucinta keu gata nyoe ma gata donya dan akhirat, bit ingéng, bit mutab uyab aneuk ma gata. Jak woe. Jak woe. Lôn malée keunoe, jak woe. Ngon kuto, jak woe. Rupanya tupéh até di mak nyan. Peue geukheun aneuk meutuwah. Uroe nyoe aneuk meurasa malée deungon sabab ma nyoe buta aneuk. Hina aneuk ma nyoe bak gata aneuk. Hana peue aneuk, terima kasih, terima kasih aneuk. Beukateumé rasa aneuk, beuleubeh ma rasa aneuk. Beukateumé rasa aneuk. Uroe nyoe hana yum ma aneuk. Malée deungon sabab ma nyoe buta aneuk. Hana peue aneuk, terima kasih. Geuputa tungkat mi dan ayah neuwoe u rumoh ngon ié mata. Keumudian trok u rumoh mi dan ayah ureuëng syiek ulôn tuan, hana abéh-abéh geuingat naseb nyang beugitu seumpét, seudeh, keumudian agian balasan bak aneuk. Rupanya mi dan ayah ureuëng syiek ulôn tuan nyang lôn muliakan, bak SMA jih jak awai rapat mulod akbar dewan-dewan guru saran mandum. Untuk peugét mulod nyang seurayeuk-rayeuk, untuk undang alumni-alumni Ubena nyang ka peureunah bak sikula nyan. Seupakat mandum dewan guru mi dan ayah, peugét mandum undangan, kirém keudeh u gampông-gampông, teumasok keupada aneuk mak buta bunoe, ikirém keu mak buta nyan. Hanjeuet geubaca undangan nyan, geuyue baca bak ureuëng sampéng rumoh. Geubaca lé ureuëng sampéng rumoh, geudeungoe lé mak nyan. Uroe pulan tanggai pulan, mulod akbar nyang na bak SMA. Semua ureuëng alumni diundang, teutuléh nan aneuk geuh nyan Alkamah. Teuingat di mak nyan. Mungken meunyoe aneuk lôn iteupeue, keumudian iteumé undangan nyoe, ibaca undangan nyoe, kadang woe singoh ijak bak mulod, kadang singoh jak saleuem keunoe u rumoh. Mantong gét até di mak nyan keu aneuk. Rupanya undangan nyan geujok bak moto LR tu, keumudian ikirém keudeh u kota oleh supir jak jok keunan u rumoh. Ibaca lé aneuk geuh nyan di kota. Uroe pulan tanggai pulan mulod akbar nyang na bak SMA, semua alumni diundang. Teutuléh nan aneuk geuh nyan Alkamah. Teuingat di Alkamah, nyoe keuh masa watée mulod singoh lôn akan lôn woe keudeh u gampông. Keumudian lôn puwoe peurumoh-peurumoh, lôn jak peuseunang-seunang, yaitu peurumoh ngon aneuk keudeh u gampông jak bak mulod. Rupanya di mak pun saboh pikeran. Peue pikeran di mak? Kadang iwoe jak saweue lôn eunteuk, lôn hana lé ka meuninggai. Meunyoe lôn tuléh siôn surat, supaya nyan iteupeue lé jih, yaitu riwayat udeb jih. Bék uroe nyoe jih angkuh dan sombong, lôn hana lé dianggap ma, lôn dipeumalée lé jih, keumudian hina lôn bak jih. Keumudian geujok siôn buku geuyue tuléh bak ureuëng sampéng rumoh. Isi até di mak nyan. Keumudian óh lheueh geutuléh, geucét-cét daweuet inoe, geustempel lé geuh nyan, nyang iteupeue lé aneuk kon gob tuléh, itu ma nyang tuléh. Keumudian geucok surat nyan mi dan ayah, geulipat geuculok yub tika éh mak. Ah nyan mak lhée uroe lhée malam dalam keuadaan sakét seuuem mi dan ayah, kareuna beuban ateueh balasan aneuk di kota. Langsong mi dan ayah ajal tiba bak Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Meuninggai di mak nyan, geukalon lé ureuëng gampông, inca hana peureunah lé geuteubiet bak mon. Geujak jingeuk teuk rupanya geuh nyan ka meuninggai di ateueh tika éh. Ah nyan geulapor bak Pak Geuchik, geupeugét pengumuman lé Pak Geuchik nyang bahwa salah sidroe hamba Allah, nek pulan, sudah pulang ke rahmatullah. Wahai masyarakat lôn mandum, marilah geutanyoe bersama-sama untuk melaksanakan fardu kifayah. Mandum teubiet ureuëng kareuna maklum nek nyan ureuëng hana saboh na. Na aneuk hana peureunah woe mi dan ayah. Kemudian teutrok keunan seumanua-seumanua nyang priek kapan, priek kapan, nyang peugét kapeuh, peugét kapeuh. Óh lheueh seumanua balek ngon ija kapan pakèk kapeuh, seuleusailah bak ureuëng inong, geujok bak ureuëng agam untuk seumayang jeunazah. Seusudah seumayang ureuëng agam, keumudian isinan nyang na mufarakah bi'um. Artinya dawa-dawi di ureuëng agam, pat tabuka kubu. Seubahagian ureuëng peugah bak teumpat umum, bék inan, pak cit ilikot rumoh droe geuh mak nyan. Peue-peue iwoe aneuk i kota iteupat jeurat ma, bék bak teumpat umum kana hana iteupat. Seupakatlah, meunyoe meunan bukalah uroe ilikot rumoh droe geuh nek nyan. Keumudian mi dan ayah, seumiyueblah nek nyan ilikot rumoh. Seuleusai seumiyueb bapak geuchik geubi peunguman. Nyang bahwa mulai malam nyoe sampai tujoh malam na tapeuhu panyöt, keumudian na tapeumasak barang nyang muntah untuk tapreh jiran teutangka beutakziah membaca Al-Quran. Seupakat mandum ureuëng gampông peue nyang na geuba, na manok geuba manok, hana kayèe geuba kayèe, na breueh geuba breueh. Keumudian peumasak sinan preh jamé-jamé untuk meudoa. Tujoh uroe tujoh malam mi dan ayah, aneuk di kota na geubi kabar oleh bapak geuchik, tapi hana pernah woe mi lam tujoh uroe nyan mi dan ayah. Seuleusai meudoa bak uroe tujoh malam tujoh, pak geuchik geulakée terima kasih, keumudian woe ureuëng gampông mandum tinggai pak geuchik deungon teungku imum untuk seuleusaikan rumoh. Rumoh nyan mi dan ayah geutôb deungon jeundela, geugunci deungon pintoe, tamat riwayat hana lé ureuëng bak rumoh nek nyan. Keumudian mi dan ayah tiba-tiba troklah, yaitu bertepatan mulod nyang na bak SMA. Beudôh aneuk di kota ngon moto mewah woe meuseunang-seunang. Peurumoh dan aneuk iniring mi dan ayah trok keunan bak SMA. Parkir moto bak teumpat parkir, tamonglah bansaboh keuluwarga iyup tenda. Pajohlah makanan nyang disediakan oleh panitia. Teungoh pajoh-pajoh makanan meukhém-khém that, puluhan tahun hana pernah diwoe. Salah sidroe alumni ikheun nyang toe ngon rumoh mak buta nyang ka meuninggai bunoe, Alkamah. Uroe nyoe kah ka trok kawoe, ka trok kawoe keunoe bak maulud bak SMA. Teuma han kawoe keudeh trok u rumoh. Peue seuôt jih, keupeue kuwoe. Baroesa ban lheueh geujak mak keudeh u kota. Jak peumalée kée ngon kuto mutab uya pok kam teureupeu putéh. Ija paték panyang peureuseh ngon ija sampôh tapu. Droe-droe peumalée ngon ureuëng gampông, ngon ureuëng lam kota. Rak hana kuwoe uroe nyoe hana meurusan. Iseuôt jih, iseuôt alumni bunoe. Hai hana kawoe hana masalah. Tapi beukateupeue bahwa mak kah ka meuninggai 15 uroe nyang ka u likot. Ideungoe ka meuninggai mak 15 uroe ka u likot. Peue ucapan jih? Heh, ikhém. Seunang ma ka meuninggai, hana lé ureuëng peumalée-malée jih. Iseuôt peurumoh, "Bang, jak tajak woe u rumoh, kadang rumoh na mantong jeuet tapeubloe. Hana lé rumoh tanoh rumoh na, na yum mantong uroe nyoe. Han peulaén sép keu kuliah aneuk teuh." Inong raheue, keu kuliah aneuk ata matuah. Kon iwoe jak saweue kuburan. Rupanya awaknyan nyoe meunan jak tajak woe, han peulaén kadang na tanoh. Ipudeb moto ibeurangkat, rak basai tanyoe iwoe keunoe u Seupeueng. Keumudian watée trok keunoe mi dan ayah, ikalon rumoh mak. Pageue mantong, peukeuntrieng meuikat-ikat ngon taloe klah tong jameun. Keumudian pintoe geureubang mantong ranting trieng, yaitu meukali dua. Ingat jih nyoe watée lôn jak pih lagée rumoh, sampai ka lôn woe puluhan tahun mantong lagée rumoh. Ipinah pageue ranting nyan, itamong lam komplek rumoh. Aneuk dikeubah ideh lam moto, jih itamong dua ngon peurumoh. Ikalon rumoh kabeh meulabah, rumoh kabeh dilap, dilép lé asap itam kareuna geumagun ngon kayée. Rupanya ijak bak pintoe rumoh jak thok-thok. Hana soe buka. Ihôi mak, "Mak, mak, mak," hana soe buka. Beungéh jih kareuna pintoe ka meugunci. Itrom pintoe, rubah pintoe u dalam. Itamong ngon peurumoh, yaitu lam rumoh mak. Ikalon bak bintéh mi dan na foto ayah dan foto mak. Foto ayah, foto itam putéh jameun foto sikhan. Ôk gondrong raya kupék bajée. Icok foto ayah isampôh labah isulok lam tah inong sebagai kenang-kenangan aneuk ituri Abusyik. Watée trok bak foto mak, foto itam putéh, ôk potong poni, keumudian icok foto nyan, ipok kaca, ipriek foto i dalam, igidong-gidong foto mak. Ikheun lé peurumoh, "Cut bang, keupeue neujak priek foto mak? Rak madeh aneuk tanyoe ituri nenek." Ho cit keubah. Nyoe keuh nyoe ureuëng peumalée-malée kée sabe, itrom-trom ateueh mak bak foto nyan mi dan ayah. Keumudian rupanya rumoh mak na saboh kamba. Kamba ka meugunci, ipok brôk gunci, itamong lam kamba rumoh. Ikalon ija mak, bajée daster dan lukôm meutumpôk-tumpôk. Ipeuhah jeundela rot beuladeh, icok-icok nyan keumudian itiek u luwa, icok kéh, iteuk. Nyan dot nan beunci keu mak, bajée-bajée iteuk. Itamong keumbali keumudian na pantai mak, mak geuéh teurakhir. Watée nyan su'um gobnyan geuboh minyeuk u, keumudian pantai nyan ka meuminyeuk-minyeuk, icok pantai nyan, itiek rot jeundela, icok teh, iteuk. Itamong keumbali, rupanya iyup gasoe mak dan iyup pantai mak na siôn surat. Ikira nyan surat tanoh rumoh. Ikheun lé peurumoh, "Berarti tanoh nyoe ka na yum nyang meunan ka na surat." Nyan ci baca lé surat nyan, peue teuma isi. Rupanya icok ibaca surat nyan. Nyang geutuléh lé mak. Peue geutuléh lé mak? Aneuk meutuwah. Uroe nyoe aneuk, lôn keuneuk peugah isi até bak gata aneuk. Riwayat udeb geutanyoe aneuk, ayah dan mak gata aneuk. Geutanyoe ureuëng putôh pruet aneuk lam gampông nyoe aneuk. Beutateupeue lé gata aneuk, 4 buleuen lôn kandong gata aneuk, ayah gata meuninggal dunia. Tapi ayah gata hana neukeubah hareuta keu gata aneuk. Ma nyoe aneuk tukang jak lam blang gob aneuk. Ma nyoe aneuk tukang tupah aneuk. Ma nyoe aneuk ideuet lé gob hana teupat rambu kareuna gata lam kandongan lôn aneuk. Aneuk meutuwah, 9 buleuen lôn kandong gata aneuk, lahé gata aneuk u donya aneuk, tanpa operasi deungon useuha ma aneuk. Keumudian aneuk, 3 buleuen lôn asoe lôn gendong aneuk gata aneuk, rayeuk aneuk gata umu 4 buleuen aneuk. Ma nyoe aneuk makai meuseumah seumpet udeb hana soe mita nafakah aneuk. Lôn keubah gata aneuk ubak sampéng rumoh aneuk. Lôn woe aneuk jak tupah lôn kalon gata ka meureugam jaroe kaki aneuk. Mata itam hana lé deuh meubalek-balek mata putéh gata aneuk. Ma nyoe hana tega aneuk meutuwah meunyagian gata aneuk. Tapi apa boleh buat aneuk, ma nyoe ureuëng hana beulanja aneuk. Lôn jak ubat gata bak dokto hana hasé aneuk, hana beulanja aneuk. Lôn ba gata bak dukon gampông aneuk geurajah useuha mak, tapi hana seumpat puléh aneuk meutuwah. Dan seumpat buta mata gata aneuk. Watée buta mata gata aneuk, lôn boh malée aneuk, lôn tingkue gata rata rumoh ureuëng gampông jak mita aneuk, lôn jak keumadé seudeukah aneuk. Rata rumoh ureuëng kaya aneuk meutuwah, ma nyoe tukang boh malée aneuk. Kareuna gata aneuk meutuwah. Bak saboh malam aneuk lôn peuéh gata iniréng, ma nyoe hék that-that aneuk jak mita seudeukah keu gata aneuk. Lôn ngieng ateueh wajah gata aneuk, ma nyoe hana tega aneuk meutuwah. Meunyoe gata buta dari ubit sampoe rayeuk aneuk, mungken gata putôh harapan udeb aneuk. Gata kadang iseueb aneuk lé gob hina bak ureuëng laén aneuk. Ma nyoe aneuk meutuwah, bak malam nyan aneuk lôn lakée idin bak Allah aneuk. Mata lôn nyang teubleuet aneuk meutuwah lôn cungke aneuk. Lôn boh bak gata aneuk meutuwah. Uroe nyoe aneuk, mata gata nyang teubleuet aneuk, mata ma aneuk. Terima kasih aneuk meutuwah nyang ka lheueh tapakée mata ma aneuk. Hina ma nyoe bak gata nyang buta aneuk. Malée ma nyoe aneuk bak gata kareuna buta aneuk. Buta mata ma ngon sabab gata aneuk meutuwah. Terima kasih aneuk, terima kasih nyang ka lheueh tapakée mata ma aneuk. Meurubah lam rumoh mi dan ayah. Pansan aneuk nyan. Watée pansan aneuk nyan mi dan ayah, ijak inong jak jaleh-jaleh, jak seumangat-seumangat. Rupanya aneuk nyan sadar keumbali. Iplueng u likot rumoh, jak crôb ateueh kuburan mak, jak lakée idin, jak lakée meuáh, "Mak, neupeumeuáh mak desya lôn. Lôn durhaka ngon droeneuh mak. Rupanya mata lôn mata droeneuh mak. Terima kasih mak meutuwah nyang ka lheueh neubi mata lôn. Lôn angkuh dan sombong. Malée droeneuh mak di mata lôn mak. Hina droeneuh mak bak mata lôn, uroe nyoe hana lôn teupeue. Rupanya mata lôn mata droeneuh. Terima kasih, terima kasih." Pam rubah lom hilang keusadaran mi dan ayah. Lom ijak inong jak jaleh-jaleh, keumudian jak seumangat-seumangat. Sadar aneuk nyan keumbali, tudu ateueh kuburan mak. Mata teubleuet bola mata hana lé beucahya. Donya ka seupôt-seupôt mi dan ayah. Rupanya aneuk nyan keumbali keupada buta. Doa orang tua di kota ka rasa aneuk beuh, beuleubeh ma rasa aneuk beuh. Lagée nyoe taingat keu ma aneuk, hina aneuk lôn bak gata aneuk, malée aneuk lôn bak gata, hana peue aneuk, terima kasih, terima kasih. Rupanya Allah hana neupadub doa orang tua keupada aneuk. Aneuk nyan meunjadi aneuk durhaka keupada Allah, aneuk durhaka keupada dua ibu bapa. Maka aneuk nyan mi dan ayah tidak ada lepas, yaitu daripada janji Allah. Anak yang durhaka, neraka tunggunya, mi dan ayah. Orang tua sabe neukheun bak aneuk. Deungoe hai aneuk meutuwah, wasiet di Yah keubi jih ma tadeungoe hai aneuk meutuah. Wasiet jadi yah keubi jih ma takadang hai aneuk. Tanyoe meupisah bèk tuwoe mak ngon ayah. Lam doa gata kadang hai aneuk, tanyoe meupisah bèk tuwoe mak ngon ayah. Lam doa gata. Ingat aneuk meutuah, durhaka kepada orang tua, tunggu neraka menunggu anaknya. Maka aneuk uroe nyoe tajok bak pendidikan, tajok bak agama, supaya aneuk geutanyoe itu'oh beradab dengan orang tuanya. Mi ayah, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 'oh lheueh lahé di kota Makkah bak 12 Rabiul Awal, uroe Senin rab peungeuh midan ayah. Kemudian neujak yaitu Suwaibah, lamiet Abu Lahab, geupeurintah oleh Aminah. Geukheun Suwaibah, "Jak peugah siat bak Abu, lôn ka lheueh meulahirkan." Geujak Suwaibah jak peugah bak Abu droe peurtama, yaitu Abu Lahab. Jak tok-tok pintoe Abu Lahab. Abu Lahab hantom peureunah geubeudôh poh 6 beungoh. Biasa gobnyan poh 11 uroe. Andai kata abu-abu aneuk miet tanyoe nyang han geutem beudôh watèe suboh, bèk lé neupeugoe. Meunyoe poh 11 singoh barô geubeudôh, neukira aju bijéh Abu Lahab awai nyan. Keumudian geupeugoe lah Abu Lahab. "Abu, beudôh Abu, beudôh Abu." Abu hana geubeudôh, hantom beudôh keu poh 6 beungoh. Geucok batèe lé Suwaibah, tuam bak pintoe rumoh Abu Lahab, batèe karieng. Barô teukeujot Abu Lahab, geuteubiet u luwa, geujak tanyong, "Pat tutoe rumoh, pat tutoe rumoh?" "Kon tutoe rumoh Abu." Peue teuma cit, aneuk keumuen droen ka lahé bak Aminah. Geutanyong lé Abu Lahab, "Inong peue agam?" "Agam Abu." Seunang Abu Lahab, lahé aneuk keumuen agam. Watèe nyan han jeuet lahé ya inong mi dan ayah. Meunyoe lahé ya inong, geukoh takue udeb-udeb seperti Saidina Umar sigohlom geutamong Islam. Pertama nyang geupoh aneuk udeb-udeb adalah Saidina Umar. Keumudian mi dan ayah, watèe geudeungoe lé Abu Lahab agam ngon saboh, seunang, geupeugoe ureueng sampéng rumoh, "Beudôh, beudôh, beudôh, beudôh mandum, beudôh, beudôh, beudôh." Kareuna hantom jideungoe Abu Lahab seumeugô, ureueng crak-creuet u luwa, na nyang tan ija krông, lé kiban hi, "Hom, ho ureueng beudôh beungoh, pane na jeulaih?" "Peue na Abu, aneuk keumuen lôn ka lahé bak Aminah agam." "Soe peugah Abu?" "Nyoe pat lamiet lôn Suwaibah." "Maka gata jeuet keu saksi mandum uroe nyoe lôn peumeurdeka, yaitu Suwaibah." Seunang até Abu Lahab geupeumeurdeka, yaitu lamiet geuh Suwaibah. Padum jumlah lamiet bahasa geutanyoe uroe nyoe? 20 juta mi dan ayah. Maka Abu Lahab geupeugah, setiap 12 Rabiul Awal neupeuprek adeueb kubu lé Allah, pakon seunang até kareuna lahé aneuk keumuen agam. Nyang inan neueu fadilah Abu Lahab. Geutanyoe na abéh péng uroe nyoe 20 juta tamulod mi? Na. Han jijeuet jaweueb, hana babah keunoe nyoe. Ha, geutanyoe padum na abéh 500 mantong jeuet leubeh péng. Ka nyan, woe ju keunan bak u peue keu Hulu Bôk, keunan u pasar, peue keu, Lam Barô, jak bloe ju manok bangai. Nan tui manok bangai. Ha, manok putéh. Tu nan tatanyong padum saboh, iseuôt lé awak keudè, kon muboh teungku meukilo. Padum sikilo, 55. Lôn nyoe jeuet. Ya, idrop di rumpo keudè, rumpo manok. Ciok! Su. Awak laén ngieng, keu hai ngieng pong deungon. Hai grok, siôn papeuen deke grok luwa, hai grok. Bangai manok an. Geucok ngon icie niring ngieng, hai ngieng pong lé deungon lom. Meubada ngon manok bangai dua boh nyoe tamulod, ingin tamong syeuruga deungon Rasulullah, sang han tamong mi dan ayah. Pakon? Abu Lahab 20 juta geupeumeurdeka lamiet, rugoe geuh 20 juta, tapi teupaksa kareuna pakon? Seunang até aneuk keumuen lahé agam. Ah, nyang geubeudôh Suwaibah, jak peugah keudeh, yaitu bak Abdul Muttalib teungoh tawaf-tawaf Baitullah. Wahai Abdul Muttalib, cucoe gata ka lahé bak Aminah. Ka lahé? Nyo. Geubeudôh Abdul Muttalib geubeurangkat geuwoe ju mi dan ayah seunang that até. Rupanya rumoh Aminah geuteukalon ka beucahaya lagèe na listrik lam rumoh. Keumudian geubeutôi, geubeutôi, geubeutôi laju. Ho toe ngon rumoh Aminah, ho bèe kasturi meuhayak kota Makkah. Keumudian geutamong lah Abdul Muttalib lam rumoh Aminah. Geutok-tok pintoe. "Aminah, Aminah, Aminah," geuseuôt soe i luwa. Aminah meunyoe hana lom meusoe han geubuka pintoe, kon lagèe Aminah tanyoe meusoe dalam pintoe ka teuhah. Geutanyong soe i luwa, "Lôn Abdul Muttalib." "Oh, gata Abdul Muttalib, ayah nyo tamong." Geutamong. Geutanyong, Menurut informasi nyang bahwa aneuk keumuen lôn ka lahé bak gata beutôi, beutôi ayah, pat teuma, jipat ayah, ka lôn balot deungon ija tumpée sutra ijo. Geucok laju lé Abdul Muthalib geukalon cukup lagak teuco geuh midan ayah. Ôk putéh peukheun, ôk itam midan ayah, meugeulumbang, keumudian boh idong mancong, ôk ureuëng putéh kunéng. Geukalon teuco geuh cukup lagak bée kasturi meuhayak kota Makkah. Keumudian geukalon hana nyang leubeh lagak daripada teuco geuh nyan ubé nyang ka lahé keunoe u donya. Sehingga lam kitab Beurjanji geupeugah, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurul fauqa nuri." Muhammad lagak mi bagaikan matahari, Muhammad lagak bagaikan bulan, Muhammad lagak bagaikan cahya di atas cahya. Maka hana bandeng ubé nyang ka lahé keunoe u donya, lagak dub lagak Nabi geutanyoe. Na ureuëng teumanyong bak lôn, "Teungku, soe lagak Nabi Yusuf deungon Nabi Muhammad?" Lôn peugah, lagak geupeugét lé Allah 100, 50 geucok geujok keu Muhammad. Keumudian 50 treuk geubagi dua, 25 keu Nabi Yusuf, 25 keu geutanyoe mandum. Soe geutanyoe mandum? Keu manok, keu iték, keu manusia, mandum-mandum nyan bagi beu sapo. Maka jih lagak dia hana paih-paih iduek. Ladôm lagak paih iduek hana paih igoe. Ladôm paih igoe hana paih pha. Ka nyan? Ha, ladôm muka si lagak, até jak ka syok jak. Ka hampa, berarti paih muka hana paih pha. Ha, Nabi Muhammad geupeugah sempurna lagak, sabab lôn peugah, lagak Nabi Muhammad, lagak Nabi Yusuf, ibarat buleuen 14 bulan purnama, hana lom peunoh bulan. Keumudian lagak Nabi Muhammad geupeugah, ya ibarat buleuen 15 peunoh cahya, ék dipeutrang donya. Kon lagée Muhammadun nyang lagak malam nyoe, ibarat bulan 30. Hitam. Keumudian midan ayah ureuëng siulôn tuan, geucok lé Abdul Muthalib geutingku. Geutanyong oleh Bunda Aminah, "Ayah, na neuboh nan keu aneuk lôn?" "Talom, neuboh siat nan aneuk lôn." Rupanya geuboh nan oleh Abdul Muthalib, Muhammad. Awai geuilham oleh Allah lam lubuk até Abdul Muthalib geuyue boh nan teuco geuh Muhammad. Muhammad alam mangkul daripada isim maf'ul daripada maddah hammada wa zaka Muhammadun. Arti Muhammadun yang dipuji-pujikan orang. Rupanya Muhammadun yang dipujoe-pujoe lé gob. Sampai ngon malam nyoe, mantong pujoe-pujoe lé gob. Muhammadun. Tapi kon Muhammadun nyoe mi, Muhammadun Nabi. Maka geupeugah lam kitab I'anatut Talibin, sunat geuyue boh nan aneuk geutanyoe bak uroe tujoh. Yue cukôp ôk geuyue akikah bak uroe tujoh. Soe nan nyang geuyue boh? Geuyue boh nan nyang gét-gét. Nyang peurtama geupeugah sunat geuyue boh nan Muhammad, Abdullah, Abdurrahman dan Abdurrahim. Geuyue boh nan lagée nan-nan aneuk Nabi. Geuyue boh nan lagée nan Nabi. Geuyue boh nan lagée peurumoh-peurumoh Nabi. Aneuk Nabi na tujoh droe mi. Aneuk Nabi beutaturi na tujoh droe, lhée droe agam, peuet nibak nyan aneuk binoe. Nyang phon Kasim, nyang keudua Abdullah, lhée Ibrahim, aneuk Nabi bak Maria, peuet Fatimah, limong Zainab, nam Ruqayyah, nyang keutujoh Ummi Kalsum, nyang keusudah. Geuyue boh nan lagée nan aneuk Nabi. Soe nan aneuk Nabi? Ya inong Fatimah. Di nanggroe, di gampông Supeueng nyoe na mi aneuk geuh nan nyang nan Fatimah? Na, alhamdulillah. Nyang dara, nyang dara. Hana si nyang tuha nyang karab meuninggai. Nyang dara nyang reutak glah, duek glah lhée SMA na, ang tijeuet boh nan lé Fatimah. Kolot ortodok kampungan lah di Banda Aceh jak boh nan Fatimah. Malée ateueh. Soe cit geuboh nan Endang Ratna Jupita Sari, geuboh dua geuh tamah bu habéh nan jih. Na nyang boh lom Syahrini. Syahrini gob artis ibu kota Jakarta mi. Teumét silop ubé gineng jaroe tanyoe, kacamata yum 50 juta. Syahrini nyang nan Supeueng nyoe, yaitu kaca pion Honda gob icok. Pha dia tak kira pha peurantah, oh lagée Indomie maté kompor. Han cocok, han cocok. Nyang cocok taboh nan meunyoe lahé lam buleuen Maulud, yaitu Maulidi. Maulidia. Kan gét nan Maulia lahé lam buleuen Maulud. Tahé mantong dek Mauli. Rayeuk bacut kak Mauli, jeuet keu mamak, mamak Mauli, jeuet keu ibu, ibu Mauli, jeuet keu nenek, nenek Mauli. Kan gét lé nyan na. Bak diaboh ju barang gaho. Na ureuëng boh nan aneuk ureuëng nyoe soe? Si As. Aspal. Ladôm na ureuëng boh nan aneuëk, soe geuboh Ahbirun. He, taeu lam kamus hana meuteumé arti. Rupanya geubalek treuk ôn birah. Hai Ahbirun kon ôn birah. Pane lam kamus ôn birah. Ha, ya agam neuboh nan nyang gét, soe taboh nan, yaitu Muhammad Maulidi. Aneuëk lahé lam buleuen Maulud, ataupun Muhammad Wahyudi, Muhammad yang terpuji, wahyu nyang neupeutreun lé Allah. Akhirnya neuboh nan, yaitu Muhammad Razik Alis, gét, Dik Razik neuhôi. Kemudian jeuet keu abang, Abang Razik, jeuet keu ustaz, Ustaz Razik, jeuet keu ayah, Ayah Razik, jeuet keu abu cik, Abu Cik Razik. Gét nyan nan. Ataupun Sultan Khalis. Sultan itu raja, Khalis itu bersih. Raja yang bersih, pemimpin yang bersih. Kan gét nyan nan. Bék na boh ju ya agam ladôm geuboh Robin geuboh. Teupeuriksa kan nan meusén jumlah jameun. Patôt kumputa-puta lam gampông gadoh u-u gob. Ladôm geuboh ju beuranggaho cit, soe geuboh Mosplai geuboh. Teupeuriksa ka ubat amok. Buta-buta lam gampông gadoh keupeudeh-peudeh soe gob. Cocok lagée ubat amok. Ingat, Abdul Muttalib watée geuboh nan cucoe geuh Muhammad. Óh lheueh nyan mi dan ayah geuteungku geuba keudeh bak Ka'bah. Watée trok bak Ka'bah neupeulingka Ka'bah, neutawaf Baitullah sambilan geukheun. صلى عليك الله يا أزناني، يا مصطفى يا صفوة الرحمن. Masa ban lahé Nabi Muhammad, neujak peutawaf Ka'bah mulia Abdul Muttalib. Peulingka Ka'bah sira neupeugah, "صلى عليك." Tujoh goe neupeutawaf Baitullah, meutujoh goe neukheun seulaweuet mi dan ayah. Mi, ci mi ngieng keunoe. Tanyoe watée lahé cucoe, lahé aneuëk, tapeuéh lam ayôn, takheun doa. Nah, ha, ci kheun doa éh sigoe, "باسمك اللهم أحيا وأموت," carông nyang bajée itam nyoe, kareuna na beuet. Nyoe, mak na kheun doa éh teuéh. Alhamdulillah. Rasa tak pernah bohong. Lôn tanyong sigoe treuk. Nyak, ha, neuh, ayah na geuyue baca doa éh teuéh. Pat tacok ayah. Neupeu ngieng keunoe. Poh 12 malam macam sayak bak keudè gob. Geuh nyan tan keudè nyan di laptop. Biak peungeut lôn keunoe. Peuéh aneuëk lam a, tabaca doa éh, "باسمك اللهم أحيا وأموت." Andai kata aneuëk droen teugeujeuet-geujeuet lam teungeut, leubeh-leubeh teungoh seuuem asoe mi, neuwoe eunteuk neulop Al-Qur'an, neucok pulpen neutuléh bak keureutah, neugantung bak ayôn. Peue nyang kamoe tuléh, Teungku? Bismillahirrahmanirrahim. Meusimak beugét keu ubat aneuëk. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Tuléh gantung bak ayôn. Mi, nyan doa nyan ajimat aneuëk hana keunong peunyakét sep. Aneuëk hana keunong peunyakét sawan. Aneuëk hana keunong peunyakét ateueh. Hana keunong peunyakét meubalek mata, hana lé deuh mata itam, meubalek-balek mata putéh. Lôn peuet boh aneuëk mi deungon kareuna Allah. Lôn tuléh kalam Allah, lôn gantung lam ayôn. Aneuëk lôn hana pernah keunong-keunong suntikan bak posyandu. Keumudian aneuëk lôn hana teugeujeuet-geujeuet lam ayôn. Teugeujeuet sigoe watée jaga, meunyoe hana jaga, hana teugeujeuet. Hana jaga, hana teugeujeuet. Cok aneuëk peuéh lam a, takheun bak aneuëk, malaikat siploh wajéb taturi phon Jibrail nyang peutreun sabda, dua Mikail nyang peutreun ujeuen, lhée Israfil yub sangkakala. Peuet Izrail nyang tueng nyawöng han peutanyong, wahé nyata Mungkar Nangkir seulam juran, Rakib Atid dua surat seukata, sikureueng Malek siploh Ridwan, kawai syeuruga makan minum teuheuet dum tan sideulam jaga. Duek teupit mata aneuk tanyoe nyang jaga malaikat. Teuma tanyoe keu meunan uroe nyoe cok aneuk peuéh lam ayôn kheun bak aneuk bubuk, bubuk. Ideungoe lé kaméng landung i luwa, na ngon di dalam saboh tu bubuk, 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 bubuk. Meuratoh treuk inong ngon basa Aceh. Kheun bak aneuk lagu-lagu si Batak, lagak-lagak si Batu, tanoh cu tincak-tincak, tanoh cak tincu-tincu, lôb-lôb manok, ilikot tinggai saboh, boh, boh, boh manok, preuet geujeuet aneuk titrok bak boh. Umu 15 thon jai peubloe boh jih. Hana boh droe, boh goi peubloe. Boh manok, boh manok. Keuhan Nabi neupeugah, "Tuntutlah ilmu dari ayunan sampai ke liang lahat." Tapeurunoe aneuk, aneuk ibarat kaset kosong, peue nyang tareukam até aneuk miet lagée nyang keureutah, tatuléh mirah, hanjeuet keu sukla. Até aneuk miet lagée nyang keureutah, tatuléh mirah, hanjeuet keu sukla. Meunyoe salah didik, poma ngon ayah lagée nyang tapeuhah pintoe neuraka. Meunyoe salah didik, poma ngon ayah lagée nyang tapeuhah pintoe neuraka. Meunyoe dipoma kuat meu-upat, aneuk nyan meuhat tukang mémé haba. Meunyoe di ayah cit pawang judi, aneuk nyan jadi peuncuri hareuta. Aneuk ibarat kaset peue nyang tareukam, meureukam bak jih. Tareukam iéleumé, meureukam bak jih. La ilaha illallah, kalimat thayyibah, payong pagée meunyoe hanjeuet lé takheun ngon babah. Allah, Allah ingat lam até. Aneuk ideungoe keuh, Allah, Allah ingat lam até. Ngon Allah, Allah ingat lam até, teungeut jih mi dan ayah, maka teungeut sapan-sapan. Nyoe tanyoe keu meunan kheun bak aneuk bubuk, bubuk, bubuk. Ngon lagu Jawa ju takheun. Pundak pundi mak ayu? Ayo pundak pundi? Degere dede belonjo arak wedi. Nungang ning nungu mas arsukru sidro breke mak ayu ditingan wedi. Aneuk meunoe layun kira ka tsunami lom ini. Kon teungeut meutamah that-that. Ingat, Abdul Muthalib watée geuba, teuco geuba Ka'bah, sambilan geukheun, "Shala alaikallahu ya asnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani." Kemudian mi dan ayah geucok Muhammad, aneuk geuh, yaitu teuco geuh Abdul Muthalib, geuseurahkan keupada Aminah. Aminah geukheun bak Abdul Muthalib, "Ayah, ho lôn ba aneuk lôn." "Oh, bèk susah gata. Siat treuk akan trok ureueng Bani Sa'ad." Rupanya tiba-tiba, yaitu troklah Halimatun Sa'diyah. Geujok bak Halimatun Sa'diyah unta capiek nyang geukeundran oleh Halimatun Sa'diyah. Begitu geupeuék Nabi Muhammad ateueh kuda nyan, ateueh unta nyan, rupanya seuleusai dan sempurna, hana lé, yaitu pincang. Geupuwoe keudeh u Bani Sa'ad, ringkah jih lôn peugah mi dan ayah. 4 thon dalam asuhan Halimatun Sa'diyah. Allah neukheun bak Jibril, "Jibril, treun siat u donya, beulahkan dada Muhammad kekasihku, aku akan membawa Muhammad itu ketika Isra dan Mi'raj." Treunlah Jibril, geupeurupa droe ureueng beujubah putéh, neucok Muhammad deungon neupeurot kaméng, yaitu deungon aneuk Halimatun Sa'diyah, Namrah, maka neupeupluenglah bak saboh teumpat, neubeulah dah dada Nabi Muhammad, neuoperasi, keumudian geu-eu lé si Namrah hana lé Muhammad. Geuplueng Namrah jak peugah bak mak, "Mak, dek mat, mak, dek mat." "Dek mat peue?" "Dek mat na soe culik." "Soe culik?" "Hana lôn teusoe ureueng beujubah putéh." Geuplueng ju Halimah jak seutôt. Ya geupeugah Halimah, kareuna Muhammad aneuk gob, takot geubloe han ék, geubayeue ék eunteuk. Ya, teuka seutôt, teuduek Muhammad dalam keuadaan leusu mi dan ayah, leumah. Geutanyong oleh Halimatun Sa'diyah, "Pakon neuk gata Muhammad? Soe aneuk gata ba keunoe?" "Lôn hana lôn teusoe, wahai mak, ureueng beujubah putéh, tapi meusisie bak dada lôn." "Pakon aneuk meusisie bak dada gata? Peue operasi gata seuplah dada?" "Hana lôn teupeue mak nyan meunan." Keumudian neucok oleh Halimatun Sa'diyah, geupuwoe keudeh u rumoh, geumupakat deungon lakoe geuh Abu Sinamrah untuk pulang Muhammad, yaitu keudeh u kota Makkah. Ahli nyan mi dan ayah. Puwoelah Muhammad u kota Makkah, neujok yaitu bak ibunda geuh, yaitu Aminah. Aminah watée geuceurita lé Halimatun Sa'diyah, teuseunyom teukhém mi dan ayah. Kareuna lam até geuh nyang bahwa aneuk geuh meunjadi nabi nyang akhé zaman. Mi dan ayah, ahli nyan meunjeulang umu 6 thon. Misimak siat treuk. Supaya nyan na peunutôh mi dan ayah nibak malam berbahagia nyoe. Mi, umu Nabi geutanyoe umu 6 thon. Teungoh neumaén-maén iyue bak keuruma deungon aneuk miet laén. Bertepatan deungon poh 5 seupôt mi dan ayah. Oh lah seukeulompok ayah-ayah lewat aneuk manyak nyan maén-maén. Kutika aneuk bunoe di-eu ayah goh, ayah ka trok woe, plueng mandum bak ayah. Com ayah yak wa, ayah yak tiji, ata ayah tiji. Muhammad Nabi geutanyoe umu 6 thon teudong sidroe. Geukalon aneuk miet laén dicom ayah gyan geucom cit, tapi hana ayah sendiri. Watée aneuk miet laén geuiwa-iwa ayah gyan geuwa meusintia jaroe icom bak keuruma. Meuteukui Nabi dan tanyoe umu 6 thon mi dan ayah. Reutak sinyak geutanyoe umu 6 thon. Geuteukui u yup teubayang ayah. Lam até ho ayah lôn. Gob mandum na ayah, lôn hana ayah. Gob icom ayah, diwa ayah, diék ayah. Keluarlah air mata Rasulullah umu 6 thon. Basah pipinya, basah bajée mi dan ayah. Mirah ngon mata lumpuh mata bak geuingat ho ayah lôn. Gob mandum na ayah, lôn hana ayah. Han ék lé geutheun keuseudihan yub bak keuruma nyan, geuwoe u rumoh. Aminah teungoh neuduek-duek bak ubu, bak rayong ubong rumoh. Geukalon aneuk meusôk-meusôk kabeh bulut bajée mandum, geutanyong oleh Bunda Aminah, "Muhammad, pakon aneuk tapuwoe ie mata seupôt nyoe keu lôn aneuk, nyang hantom peureunah beureukat aneuk? Pakon aneuk bulut bajée gata aneuk? Soe aneuk nyang poh gata, soe nyang dot gata aneuk?" Aminah neumoe neukalon ateueh wajah aneuk. Muhammad neujaweueb, "Mak, lôn hana soe poh, lôn hana soe dot, Mak. Tapi iteubiet ie mata lôn, bulut bajée lôn uroe nyoe, Mak." "Ceurita, Mak." "Ceurita peue, aneuk?" "Bunoe kan, Mak, teungoh lôn maén-maén ngon kan, Mak, lewat saboh keulompok ureuëng chik-chik, Mak, ureuëng tuha-tuha, aneuk ayah-ayah. Keumudian iplueng ngon lôn mandum bak ayah, icom ayah, diwa ayah. Lôn tinggai sidroe, Mak. Lôn bayang peugeuh lôn hana ayah. Gob mandum, Mak, na ayah, lôn hana ayah. Nyoe kheueh lôn muoh, Mak, 6 thon ka udeb sajan droen, Mak, hantom peureunah lôn kalon ayah. Peugeuh lôn, Mak, hana ayah." Aminah watée geudeungoe yaitu suara aneuk, geuteukui mi dan ayah ngon brek-brok tujoh ie mata. Rupanya Allah geubayangkan wajah Abdullah bak mata Aminah. Mi, kutika bak saboh seupôt, Aminah neukalon ateueh wajah Abdullah neukalon ateueh wajah Aminah. Berseri-seri meumak-mak ie muka. Neukheun oleh Abdullah, "Aminah, lôn kalon wajah gata berseri-seri. Ie muka gata meumak-mak, lôn yakin gata ka meungandong, Aminah." Geuseuôt Aminah, "Wahai Abdullah, memang beutôi takatan droeneuh. Memang beutôi yaitu nyang droen ucapkan, lôn ka meungandong." Keumudian geukheun lé Abdullah, "Aminah, uroe nyoe izinkan keupada lôn, Aminah, lôn keuneuk jak yak tupah u nanggroe laén. Lôn yak mita péng, yak mita nafakah deumi aneuk lam kandongan gata, Aminah." "Oh jeuet, Abdullah, kalau memang droen nyan alasan." Geuteubietlah Abdullah. Watée geuteubiet Abdullah i rumoh, geukheun oleh Bunda Aminah, "Wahai Abdullah, neungieng siat ateueh kandongan lôn. Neungieng siat ateueh wajah lôn. Mungken nyang lôn kandong nyoe, wahai Abdullah, aneuk lôn kadang hana teumeukalon ayah nyang teucinta. Abdullah, kutika droen ka neujak bék tuwoe, yaitu neuingat keupada aneuk lam kandongan lôn." Neumuoh Aminah watée Abdullah teubiet. Abdullah neukheun, "Seulamat tinggai. Seulamat tinggai, Aminah. Seulamat tinggai." Aminah meuriet-riet ie mata. Abdullah meuriet-riet ie mata. Keumudian mi dan ayah, watée geutanyong oleh Muhammad, "Mak, peu kheueh lôn, Mak, hana ayah?" Aminah neuteukui ngon ie mata, keumudian geulambaikan wajah, yaitu di ateueh diri Aminah, "Seulamat tinggai, seulamat tinggai." Wajah Abdullah nampak di hadapan Aminah. Isinan kheueh Aminah mi dan ayah, uwoe geuh, han jeuet geujaweueb apa nyang geusoalkan oleh Muhammad kutika Muhammad umu 6 thon mi dan ayah. Keumudian geukheun oleh Bunda Aminah, "Wahai Muhammad, pakon aneuk meunan peutanyaan gata uroe nyoe nyang beureukat hantom peureunah?" "Mak, lôn kan, Mak, hawa lôn keuneuk com ayah. Hawa lôn keuneuk ék-ék ateueh ayah. Hawa lôn keuneuk tiji ata ayah tiji, Mak." "Aneuk meutuwah, ayah gata na aneuk mantong. Tapi hana di sampéng gata ayah." "Pat teuma ayah lôn, Mak?" "Ayah gata di Madinah, aneuk." "Di Madinah, Mak?" "Neupreh gata seulama 6 thon, aneuk. Hana neupeugah Abdullah wafeuet, yaitu di nanggroe Madinah." Sibuleuen Abdullah di Madinah, rupanya trok beurita Abdullah dalam keuadaan sakét brat. Buleuen keudua trok beurita nyang bahwa Abdullah wafeuet di nanggroe Madinah. 2 buleuen Muhammad lam kandungan, sudah tidak ada ayah lagi dan sudah yatim dalam kandungannya. Maka watée neutanyong oleh Muhammad, "Peu kheueh mak lôn hana ayah?" Aminah hanjeuet geujaweueb, cuma nyang geupeugah, "Aneuk, singoh aneuk lôn peugah ayah gata. Ayah gata di Madinah, aneuk, neupreh gata, aneuk, seulama 6 thon, aneuk. Mak pakon mak neumoe teuma watée lôn tanyong ayah? Kenapa aneuk, singoh lôn ceurita." Geuseuôt Muhammad, "Ayah lôn meuceurita, mak, meuceurita, aneuk, meuceurita. Mak, watée lôn jak bak ayah man na payah peugah nan lôn Muhammad, hana peue aneuk. Man neuturi lôn lé ayah, neuturi aneuk, neuturi aneuk. Singoh aneuk lôn peugah ayah gata, aneuk." Rupanya Muhammad neujak maén keumbali. Neuteubietlah Ummu Aiman lam rumoh. Ummu Aiman lamiet nyang neukeubah oleh Abdullah keutika Abdullah wafeuet usia 18 thon. Neukeubahlah saboh lamiet, yaitu Ummu Aiman. Neuteubiet Ummu Aiman, neukalon Aminah meuriet-riet ie mata. Neutanyong, "Wahai Bunda Aminah, pakon droe meuriet-riet ie mata? Pakon droe keuseudihan uroe nyoe?" Geujaweueb oleh Aminah, "Wahai Ummu Aiman, pakon han lôn meuriet-riet ie mata? Beukateupeue nyang bahwa Muhammad hantom peureunah itanyong ayah. Tapi uroe nyoe Muhammad itanyong ayah, kiban lôn jaweueb, seudangkan aneuk lôn ka yatim. Abdullah wafeuet di Madinah dalam usia 18 thon. Kon raseuki nyang geupuwoe, hanya beurita beuliau wafeuet di nanggroe Madinah. Pakriban lôn ceurita bak aneuk, pakri teuk nyan aneuk lôn iteupeue gata?" Geukheun oleh Ummu Aiman, "Wahai Bunda Aminah, uroe nyoe tasöm singoh pasti akan iteupeue. Lusa tasöm, lusa raya pasti akan iteupeue. Tacok ju Muhammad taba keudeh u Madinah. Bah ikalon keudroe watée trok keudeh, bék tanyoe ceurita. Lôn siap lôn bantu droe, wahai Bunda Aminah." Oh göt, geukheun Aminah, "Meunyoe meunan singoh ju taba Muhammad dari Makkah keudeh u Madinah." Keumudian trok woe Muhammad, geukheun oleh Bunda Aminah, "Muhammad, gata boh até lôn aneuk. Gata keusayangan lôn aneuk. Gata keucintaan lôn aneuk. Singoh aneuk tajak bak ayah aneuk." "Oh mak, lôn nyoe jak bak ayah kucom ayah kuwa mak ayah. Man ayah lôn na saban mak ngon ayah gob." "Saban aneuk, saban." Singoh uroe midan ayah, neucok Muhammad neupuwoe neuba keudeh u Madinah. Dari Makkah u Madinah 12 uroe 12 malam perjalanan. Coba bayangkan ni, umu aneuk geutanyoe 6 thon taba jiôh pakriban ceurita. Apalagi watée nyan midan ayah, lam apa kheun gunong nyang na Makkah hantom peureunah timoh kayée. Gunong di Madinah hantom peureunah timoh kayée. Lôn watée lôn jak umrah mi sabe lôn mo mi lôn teuingat ceurita nyoe. Muhammad umu 6 thon geuba dari Makkah u Madinah. Peunoh deungon deurita dan duka lam peurjalanan lam padang tandus midan ayah. Lam peurjalanan neutanyong lé Muhammad, "Mak, ka toe mak ngon ayah?" "Ka toe aneuk, jak ju aneuk." "Mak, lôn di trok keudeh mak kan kupeugah bak ayah mak, lôn kucom gobnyan siat lôn kuwa." "Jeuet aneuk, tapi trok keudeh han teuk aneuk." Hana geupeugah lé Aminah lam peurjalanan. Rupanya midan ayah jiôh deungon kuburan Abdullah. Aminah neucok aneuk geupeuduek di sampéng. Geupeudong di sampéng mi jaroe geuh bak ulée aneuk, yaitu Muhammad. Neuceurita, "Muhammad, aneuk meutuwah. Gata uroe nyoe aneuk. Gata uroe nyoe aneuk. Gata ka yatim aneuk. Cit ban aneuk ayah gata aneuk. Nyang geupreh gata seulama 6 thon aneuk. Ayah gata wafeuet aneuk bak nanggroe nyoe aneuk. Bak geujak mita rezeki, aneuk, geujak mita nafakah teungku demi keu gata lam kandongan lôn aneuk. 2 buleuen gata lam kandongan lôn aneuk. Ayah gata wafeuet aneuk di nanggroe nyoe aneuk. Cit ban aneuk ayah gata nyang na tinggai batée ulée dan batée gaki treuk aneuk. Ayah gata ka wafeuet aneuk, meutuwah gata ka yatim aneuk." Keumudian geuplueng Muhammad geuduek bak ulée kuburan. Neukheun bak ayah, "Ayah, pakon ayah cepat-cepat neutinggai lôn? Lôn hawa keuneuk ngieng droen ayah. Lôn hawa keuneuk com droen ayah. Pakon mak ayah lôn awai that wafeuet? Lôn uroe nyoe yatim ayah. Lôn Muhammad ayah aneuk droen. Dari Makkah lôn jak keunoe hana geupeugah lé mak droen ka wafeuet. Droen ka yatim ayah. Pakon mak ayah lôn hana saban ngon ayah gob?" "Aneuk," geukheun, "ka seb aneuk. Uroe nyoe giliran gata yatim aneuk. Singoh giliran ureuëng laén aneuk. Jak aneuk jak woe u Makkah mantong saudara aneuk gata di Makkah." Geujaweueb Muhammad, "Lôn bah lôn éh sajan ayah mak. Keupeue mak lôn woe keudeh u Makkah meunyoe lôn hana ayah?" "Aneuk, na kakek aneuk Abdul Muttalib neupreh gata aneuk. Barô neucok neupuwoe ami dan ayah keudeh u Makkah. Muhammad Nabi geutanyoe kon ukeue mi geukalon u likot. Neukheun bak ayah, "Seulamat tinggai ayah. Seulamat tinggai ayah. Ayah lôn hana saban mak ngon ayah gob hana, aneuk gata ka yatim, aneuk jak, aneuk jak woe." Geupuwoe lah keudeh u Makkah. Antara Makkah dan Madinah na saboh pulo nyang geuboh nan Abwa. Isinan rubah lom Aminah mi dan ayah neutampong bak ngon jaroe nyoe oleh Ummu Aiman. Rupanya Aminah neuhembus nafah nyang teurakhir di nanggroe Abwa kutika óh lheueh neuwoe jak ziarah, yaitu suami geuh Abdullah. Muhammad ka lheueh jak saweue ayah, rupanya tiba-tiba ajal lom, yaitu ibunda nyang tersayang. Watée nyan di Abwa neuhembus nafah nyang teurakhir mi dan ayah. Keumudian neukheun oleh Ummu Aiman, "Muhammad, aneuk, gata aneuk uroe nyoe aneuk, hana sabe saboh na lé udeb aneuk. Gata hana lé mak aneuk. Gata hana lé ayah aneuk. Gata ka yatim piatu aneuk uroe nyoe. Lôn puwoe gata aneuk keudeh u Makkah, aneuk lôn pulang gata bak Abdul Muttalib." "Ummu Aiman, neupuwoe lôn keudeh bak kakek lôn Abdul Muttalib. Lôn hana lé saboh udeb. Ka hana lé lôn mak, ka hana lé lôn ayah. Lôn ka yatim piatu, anyoe ban lôn saweue kuburan ayah. Ie mata uneuen talon tho ka lom rhot ie mata wie. Ibunda lôn ka neubeurangkat ka neuwoe. Keumudian hana lé ka lheueh neuhembus nafah nyang teurakhir." Keumudian neucok Muhammad neupulang neupuwoe keudeh u Makkah. Watée trok u Makkah mi dan ayah, neupulang keupada Abdul Muttalib. Keumudian mi dan ayah geuceurita-ceurita nyan bak Abdul Muttalib. Abdul Muttalib mi dan ayah meusok-meusok geumu. Geuingat keu cucoe hana lé mak, geuingat keu cucoe hana lé ayah, hana lé saboh na. Keumudian neuasuh lah lé Abdul Muttalib kakek. 2 thon dalam asuhan Abdul Muttalib, wafeuet lom Abdul Muttalib, neuseurahkan keupada Abu Thalib sibagai apa. Apa Thalib yaitu Abu Thalib. Beda Abu ngon Abdul Muttalib. Abdul Muttalib kakeknya, kemudian Abu Thalib sebagai apa. Kemudian neuseurahkan kepada Abu, yaitu Abu Thalib. Kemudian rayeuk Muhammad menjadi pemuda yang tampan, pemuda yang berakhlakul karimah, pemuda yang siap. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Abu Thalib sangat sayang kepada aneuk keumunuh Muhammad, tapi beliau adalah tokoh Quraisy yang sangat disegan di nanggroe Makkah. Watée nyan mi dan ayah, tapi sayang kepada Muhammad sangat luar biasa. Pernah geuucap ikeue khalayak ramé, "Muhammad, teruskan perjuangan gata Muhammad. Siôn bulée gata duroh Muhammad, nyawöng lôn lôn taroh demi perjuangan gata Muhammad." Itu ucapan Abu Thalib sayang kepada Muhammad. Kemudian tapi sayangnya Abu Thalib watée meuninggai di luwa Islam. Han geutem ucap dua kalimah syahadat karena malée geuh nyang bahwa aneuk keumuen sebagai rasul. Sampai neukheun lé Nabi, "Apa, meunyoe droen deuh sayang keu lôn, buktikan ayah, apa uroe nyoe nyang bahwa droen ucap dua kalimah syahadat." Neukheun lé Abu Thalib, "Lôn han lôn ucap dua kalimah syahadat. Malée lôn ngon kawan-kawan lôn karena lôn tokoh kafé Quraisy di nanggroe Makkah nyoe. Hai meunyoe meunan neuucap mantong kalimah tauhid, teutab han neuucap." Kemudian meuninggai Abu Thalib di luwa Islam. Nabi gundah bak watée nyan mi dan ayah, Allah neupeutreun ayat nyang bahwa, "Wahai Muhammad, gata han ék tabi gata peutunyok keupada ureuëng nyang gata cinta, walakin yahdi may yasha, tapi lôn nyang ék bi peutunyok teuh ureuëng nyang lôn keuheundak." Baru lega na até Nabi keumbali. Kemudian mi dan ayah neupeurjuangkan agama Islam, yaitu dalam asuhan Abu Thalib, tapi Nabi paling sayang kepada aneuk yatim dan aneuk beuntui. Nyang peurtama awai geurasa droe yatim, nyang keudua awai geurasa droe beuntui. Akhlak dan budi pekerti nyang mulia, sayang peunoh keupada aneuk yatim. Bahkan geupeugah Nabi geutanyoe, yaitu ayah daripada aneuk yatim sineugom donya. Maka mi dan ayah, sesuai dengan kata dalam Al-Quran, uroe nyoe tabiarkan aneuk-aneuk yatim tunggu bala neubi lé Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Tahukah, kata Allah, orang yang menghancurkan agama, itulah orang yang membiarkan anak-anak yatim. Tapi kru seumangat mi dan ayah. Siat treuk mungkin na santunan aneuk yatim. Itulah aneuk nyang geugaséh oleh Allah, aneuk nyang geugaséh oleh Rasulullah. Uroe nyoe damé nanggroe Aceh beureukat daripada doa-doa aneuk yatim. Aneuk yatim mi dan ayah, uroe nyoe tatem sumbang keupada aneuk yatim. Watée yatim aneuk geutanyoe disumbang lé gob keupada aneuk tanyoe. Uroe nyoe tatem beulai gaséh keupada aneuk yatim gob, singoh watée yatim aneuk geutanyoe jibeulai gaséh oleh ureuëng laén keutika yatim aneuk geutanyoe. Uroe nyoe tatem layani orang tua nyang seumampu aneuk singoh mi dan ayah. Watée tuha geutanyoe seumampu aneuk item layani tanyoe sibagai orang tua. Uroe nyoe tatiek beuh, tatiek-tiek beuh ureuëng chik, tapi tunggu tanyoe itiek-tiek beuh lé aneuk. Huköm nyoe akan berputar kembali. Uroe nyoe tatem seumbahyang ateueh manyét gob. Singoh mi dan ayah watée meuninggai tanyoe geubri rahim oleh Allah lam lubuk até ureuëng laén untuk seumbahyang ateueh manyét nyoe. Huköm nyoe akan berputar kembali. Maka oleh karena demikian mi dan ayah, doa aneuk yatim hana geupeupadeuek lé Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan geupeugah lé Nabi, sigét-gét nanggroe, nanggroe nyang na aneuk yatim, nyang jibri santunan jibeulai gaséh keupada aneuk yatim nyan. Sigét-gét gampông, gampông nyang na aneuk yatim, masyarakat sayang keupada aneuk yatim jibeulai gaséh dan santunan keupada aneuk yatim. Sigét-gét rumoh nyang bercahya sampai u langét tujoh, itulah rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Keumudian geusayang geubeulai gaséh keupada aneuk yatim. Maka doa aneuk yatim hantom pernah geupeupadeuek lé Allah, hantom pernah geutulak lé Allah. Maka marilah lé geutanyoe santunan aneuk yatim bersama-sama. Na mudah neubri harta lé Allah, jangan takubah-kubah tasumbang keupada aneuk yatim. Singoh watée yatim aneuk geutanyoe, pasti ureuëng laén akan geubri santunan keupada aneuk yatim geutanyoe. Doa aneuk yatim hana pernah geupeupadeuek lé Allah. Meunoe doa lé aneuk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله، يا رحمن، يا رحيم, neupeuamphon keu desya-desya kamoe, ya Allah. Desya-desya mak kamoe, ya Allah. Desya ayah, abi, bapak kamoe, ya Allah. Deungon beureukat kamoe memperingati hari keulahiran Rasul dan Nabi kamoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beuneuakui keu kamoe sibagai hamba Droen, ya Allah. Beuneu-ACC Droen, ya Rasulullah, kamoe sibagai umat Droen dunia sampai akhirat. Bri beumeudapat syafaat Droen, ya Rasulullah, keupada kamoe di ateueh titi siratal mustaqim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beuneubi keu peurumoh-peurumoh kamoe, peurumoh nyang taat keupada Droen, ya Allah, peurumoh nyang taat keupada suami, peurumoh nyang cinta kasih keupada aneuk dan cucoe, ya Allah. Beuneupeujeuet keu peurumoh kamoe peurumoh nyang meunjadi keupala bidadari dalam syurga Jannatul Ma'wa Droen, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beuneubi kamoe suami, suami nyang taat keupada Droen, ya Allah. Suami nyang sayang keupada aneuk dan peurumoh, ya Allah. Suami nyang tanggong jaweueb teuhadab peundidikan aneuk, agama dan umum, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beujeuet keu aneuk kamoe aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, aneuk nyang berdoa keupada dua ibu bapaknya, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beuneubi keumudah rezeki keupada ureuëng gampông nyoe, ya Allah. Beuneubi leubeh, beuneubi rezeki nyang halal, rezeki nyang membawa keberkatan dan manfaat, ya Allah. Rezeki nyang Allah bi beu kamoe tunaikan haji dan umrah. Beu kamoe tunaikan, yaitu nafakah keupada aneuk kamoe. Beu kamoe seudeukahkan keupada aneuk yatim dan piatu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, beujeuet keu desa Supeue nyoe, ya Allah, beujeuet keu nanggroe, Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Nanggroe nyang makmur, nanggroe nyang aman nyaman dalam kehidupan, ya Allah. Beuneubi keu bahagia kamoe udeb dunia sampai akhirat. Beuneubi keu kamoe, ya Allah, seulamat iman, seulamat dalam Islam, bék neupeumaté kamoe, ya Allah, deungon seulaén nyan, ya Allah. Beuneubi keu seulamat iman dan Islam dalam kehidupan dan maté kamoe singoh, ya Allah. Ighfir lana Rabbana, atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi wabarakatuh. Mantong nyoe mi. Mantong nyoe. Bék lé neubeudôh, tameuseulaweuet sama-sama. Mudah-mudahan geutanyoe beuneubi syafaat pang ulée ateueh, yaitu di ateueh titi siratal mustaqim. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. Nabi putra Abdullah, Nabi Allah Muhammad, Nabi kekasih Allah, Nabi Allah Muhammad. Sama-sama mi. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. Manusia yang kucinta, Nabi Allah Muhammad, manusia yang kupuja, Nabi Allah Muhammad. مولاي صل وسلم على حبيبك خير الخلق كلهم. Manusia idolaku, Nabi Allah Muhammad, manusia pujaanku, Nabi. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Nabi penuntun umat, Nabi pembawa syafaat, Nabi. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Pemimpin di dunia, Nabi Allah Muhammad, pemimpin di akhirat, Nabi. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ku harap mimpimu, Nabi Allah Muhammad, ku harap syafaatmu, Nabi Allah Muhammad. Sama-sama. مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم. Mudah-mudahan geutanyoe menjadi umat Rasulullah sallam dan meureumpok yaitu syafaat beliau di ateueh titi siratal mustaqim bak uroe pagi uroe kiamat. Nyoe mantong nasihat singkat daripada ulôn tuan, karena hana mungkin lôn peupanyang, jeuem menunjukkan yaitu poh 12:40 lewat waktu Indonesia bahagian Pekanbaru. Kemudian, adak ayah leubeh dan kureueng, maka na kheueh watée keuseumpatan laén singoh, sebagaimana pepatah jameun geupeugah, "Kalau ada sumur di ladang, bolehlah ku numpang mandi. Kalau ada umurku panjang, jangan diundang ke sini lagi." Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.